N be diyaamu la masala foloo foloo meŋ na, wo lemu al istiwa. Istiwa wo mu masala ti meŋ ye a loŋ ko ahlu sunna wal jamaa ye loo dingira le soto jee, i ka aayoo ɲiŋ moyi ɲaamiŋ, aniŋ i ka a utiliser ɲaamiŋ. Niŋ n ko ahlu sunna wal jamaa, wo taata naŋ salafoolu le la, wo lemu as-sahaba, aniŋ tabi'unoolu, aniŋ atba'u tabi'in, ɲinnu le mu ahlu sunna wal jamaa ti. Wolu manhajoo be i bulu, i ka duŋ miŋ na pour ka istiwa, pour ka aayoolu ɲiŋ ka utiliser noo, ka a dookundi noo. Wo dundilaa fuloo ɲiŋ, Imam As-Subkiyu rahimahullah, a ye a fo a la kitaaboo to, i ka miŋ tolaa Jam'u al-Jawami', a ye a naatindi jee. A ko, ahlu sunna wal jamaa, Ala la Alqur'aana aayoolu minnu ye a loŋ ko, walla hadiisoolu minnu ye a loŋ ko i sahayaata, niŋ i naata nduŋ mutashabihaatoolu le mu i ti, Subki ko taarandilaa fula wo le be i bulu jee. Imma at-ta'wil, walla imma at-tafwid. Ɲiŋ ne be ahlu sunna wal jamaa bulu istiwa wo la kuwo to. Wo ahlu sunna wal jamaa fo i ye naa al asha'ira, aniŋ al maturidiya, aniŋ al hanabila, i ka mennu tolaa al azhariya. Wolu niŋ mujassimalu maŋ ke kiliŋ ti. Janniŋ n be futa la Subki la kumoo ma, rahimahullah. Waatoo miŋ Subki ko aayoo doolu bi jee, wolu mu mutashabihaatoolu le ti. Kadhalika hadiisoo doolu bi jee, wolu mu mutashabihaatoolu le ti. Awwalul haja, ŋa kacaa, muŋ ne mu al mutashabihu? Muŋ ne mu mutashabihaatoolu ti Alqur'aanoo to, walla muŋ ne mu mutashabihaatoolu ti hadiisoo to? N be kitaaboo coodii la, i ka a tolaa Kamalu Lughati al Qur'aniyya bayna haqa'iq al i'jaz wa awham al khusum. Ɲiŋ kitaaboo ɲiŋ, lonnaa miŋ ye a bondi, i ka a fo a ye Muhammad Daud, ustaz wa rais qism dirasat al lughawiyya wal islamiyya, jami'atu qanati Suez. Wo le ye kitaaboo ɲiŋ bondi, a ye a tolaa Kamalu Lughati al Qur'aniyya. Niŋ a ko, niŋ i ko al mutashabihu, lallumolu la kumoo waaliita mutashabihaatoolu to. Doolu ko niŋ i ko al mutashabihu, wo le mu ɲiŋ ti. Muhkam, wo le mu ɲiŋ ti. I la kumoolu waaliita jee baake. A ko, wa innama lil ulama aqwalun kathira fil maqsud bil muhkami wal mutashabih. A ko, wa min hadhihi al aqwal, al muhkam huwa an nasikh wal mutashabihu huwa al mansukh. Muhammad Daud ko, lonnaalu la kumoo be waaliriŋ mutashabihaatoo la kuwo to, aniŋ muhkamoo la kuwo to. Nduŋ, istiwa'o, Arrahmanu ala al-arshi istawa, a naata wo le kono. Wo a fanaŋ dunta mutashabihaatoolu le kono. A ko lonnaa doolu ko niŋ i ko al-muhkam, Alqur'aana aayoo miŋ ye a loŋ ko muhkamoo le mu a ti. A ko doolu ko huwa nasikh, wo le mu nasikh laa ti. Wo le miŋ naata, a ye ɲiŋ daliila doo la kiitiyo wulindi, ko mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko mashhurun ma'ruf fi kutubil usul. Usul kitaaboolu to ka a bi jee ɲaamiŋ, bundaa miŋ ka a tolaa bab an-naskhi, naskhiroo bundaa. I ko daliiloo miŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲiŋ daliila doo la kiitiyo bondi. Ko misaali fee, niŋ n be wo misaali sutundi la, Alqur'aanoo la fannaa la. Aayoo naata, a ko niŋ musoolu keemaa faata, i ɲanta sii la sanji bumbulaŋ. Aayoo doo naata, a ye wo kiitiyo wulindi. Wo lemu ko niŋ musoolu keemaa faata, i be sii la kari 4 tili 10. Izan ɲiŋ daliila labaŋo miŋ naata, miŋ ye ɲiŋ daliila doo la kiitiyo wulindi, ɲiŋ daliila labaŋo, wo lemu ad-dalilul mutaakhir, i ko wo lemu al-muhkam. A ye ɲiŋ doo miŋ kiitiyo tuutu, ɲiŋ daliila foloo miŋ tambita, lonnaa doolu ko wo lemu al-mutashabihu, ko Muhammad Daud ye a naatindi ɲaamiŋ. Niŋ i naata hadiisoo fanaŋ la fannaa to, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la sahaabalu fatandiroo la pour i ye taa kaburoolu juura. Waati bota doroŋ, a naata sahaabalu yaamari ko, kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur. A naata a fo i ye, lakin fazuruha li annaha tudhakkiru al-akhirah. Kanat fi iddati riwayat. Wo hadiisoo miŋ labanta, ka a fo ko, kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur. Wo le mu an-nasikh. A ye ɲiŋ doo miŋ foloo tuutu, wo le mu al-mansukh ti. Idan ɲiŋ daliila labaŋo, wo le mu al-muhkam, miŋ tambita a ye miŋ na kiitiyo wulindi, wo le mu al-mutashabihu. Doolu ye wo le fo usulu lonnaalu kono, ko Muhammad Daud ye a naatindi ɲaamiŋ. Doolu ko hani niŋ i ko al-muhkam aniŋ mutashabiha, wo le mu muŋ? I ko muhkam, wo le ma bayyana Allahu halalahu wa haramahu. Feŋo miŋ Ala ye a la halaaliyaa koyindi n ma Alqur'aanoo to. Walla feŋo miŋ ye a loŋ ko Ala ye a la haramu kankeyaa koyindi n ma Alqur'aanoo to. Doolu ko ɲiŋ ne mu al-muhkam. Bari al-mutashabihu, wo le mashtabahat ma'anihi. Miŋ ye a loŋ ko a la maanaa jahaseeta Alqur'aanoo to walla hadiisoo to, maanaa muraadoo maŋ loŋ jee. Doolu ko, Muhammad Dawuda ko, doolu ko i ka wo le fo al-mutashabihu. Doolu ko hani, wo le mu ko, minaa miŋ to wo le mu sabanjaŋo. Doolu ko hani niŋ i ko al-muhkam, iten muhkam niŋ nassoo bee mu kiliŋ ne ti, ko usulutiyolu be a londi ɲaamiŋ. Niŋ i ko an-nassu, wo le ma la yahtamilu illa wajhan wahid, ay illa ma'nan wahid. Doolu ko niŋ i ko al-muhkam, aniŋ nassu bee kiliŋ. Wo le mu kumakaŋ miŋ ye a loŋ ko a bi ke keeɲaa jamaa taa, niŋ a maŋ ke keeɲaa kiliŋ ti. Wo le mu koto kiliŋ a ka wo le taa, maanaa kiliŋ a ka wo le taa, niŋ a soota daamiŋ jiidoo ti jee. Doolu ko wo le mu al-muhkam, woto niŋ a ye a tara wo le mu muhkam ti, muhkam niŋ nassoo bee mu kiliŋ ne ti woto. Doolu ko niŋ i ko al-mutashabihu, wo le mu mahtamala min at-ta'wili awjuhan adida. Niŋ i ko mutashabihu, wo le mu kumakaŋ miŋ ye a loŋ ko a ye keeɲaa jamaa taa kotoolu to. Wo le mu al-mutashabihu. Niŋ m be wo misaali sutundi la i la, ko al-aynu be ɲaamiŋ, al-aynu. Araabolu la kaŋo to niŋ i ko al-aynu, aynu ka naa jiiɲaa la, aynu ka naa daloo la, aynu ka naa koteke kadhalika, niŋ mu tudu saŋ, kodoo niŋ sanoo la, aynu ka naa anseŋ sekeree la, aynu ka naa kuntiyoo la, aynu ka naa tankaroo la, aynu ka naa santabuloo la, aynu ka naa kotoolu miŋ na a siyaata baake. Idan aynu, ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, a ye keeɲaalu kotoolu miŋ taa i siyaata baake le, doolu ko ɲiŋ ne mu al-mutashabih. Aywa. Doolu ko, niŋ i ko al-muhkam aniŋ mutashabih, doolu ye fasariɲaa doo naatindi jee. Niŋ i ko al-muhkam, wo le mattafaqa fihi al-ulama. Niŋ i ko muhkam, wo le lallumolu kambenta feŋo miŋ to, i maŋ ɲoo waali jee. A la maanaa to, aniŋ a la kiitiyo to. Doolu ko wo le mu al-muhkam. I ko niŋ i ko al-mutashabihu, wo le makhtalafu fihi. Feŋo miŋ lallumolu waalita a kotoo to jee. Doolu ko jee teŋ, doolu ko jee teŋ, doolu ko wo le mu al-mutashabihu. M be a la janna kuma jamaa miŋ naata, n te a bee naatindi la. Kuma doo koteŋo, Muhammad Dawuda ka miŋ naatindi, n ŋa kitaaboo le coodi, Kamalu Lughati al-Qur'aniya. Niŋ m be kuma wo kuma fo la, m be masadira le coodi la, wo le mu al-Amana al-Ilmiya. Safha jali? Safha 200, safha 93. A ko niŋ i ko, doolu ko niŋ i ko al-muhkam, wo le ma fahima al-ulama'u tafsira. Niŋ i ko al-muhkam, wo le lallumolu ye miŋ fasaroo faham, i ye a loŋ. Wo le mu al-muhkamoo ti, Alqur'aanoo to walla hadiisoo to. A ko bari niŋ i ko al-mutashabihu, wo le masta'thara Allahu bi ilmihi, ka qiyami sa'a wa tulu'i shamsi min maghribiha wa khuruji Isa alayhi salam wa kayfiyati al-istiwa'i ala al-arsh wa amri ruh wa ma shabaha dhalik. A ko doolu ko niŋ i ko al-mutashabihu, wo le mu feŋo miŋ ye a loŋ ko Ala kendammaa le ye a londoo ɲiŋ, a ye a kerekere a faŋ ye, a ye a suwandi a faŋ ye. A maŋ joŋ kiliŋ suwandi puru joŋo ye a loŋ a la daafeŋolu kono. Muhammad Dawuda ye wo misaaloo dii ko wo le mu feŋ jumaa ti, miŋ ye a loŋ ko Ala dammaa le ye ɲiŋ wo kotoo loŋ. A ko ka qiyami sa'a, ko alkiyama luŋ be ɲaamiŋ, ka a fo luŋ kaari la a be loo la, aniŋ tiloo la boo la tilijii kana, aniŋ Isa la fintoo waatoo la, aniŋ wa kayfiyati al-istiwa'i ala al-arsh, aniŋ Ala la istiwa'o keɲaa ala al-arsh. A ko ɲiŋ bee tuŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, aniŋ wa amri ruhi wa ma shabaha dhalik. Aniŋ niyo la kuuɲaalu, aniŋ miyolu mulunta ɲoo yaa. A ko ɲinnu, ɲiŋ le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko doolu ko niŋ i ko al-mutashabihu, i si kara ɲaŋ futandi. Niŋ i ko al-mutashabihu, wo le mu ɲiŋ kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko lallumolu ye a fasaroo loŋ, muhkam. Bari feŋo miŋ Ala dammaa le ye a faŋ kerekere puru ka a loŋ ko ɲiŋ misaaloo miŋ naatindi, a ko i ka wo le toolaa al-mutashabihu. Nte la jaŋ, miniti 9, sekondo be boroo la, sekondo, niŋ n maŋ ɲina sekondo 18 le ka taa teŋ. Wo le ye a tinna n ka a fo ali n so, ka taa ko miniti 10, miniti 10. Ɲiŋ ne mu mutashabihoo la kuwo ti, aniŋ muhkamoo la kuwo ti, lallumolu ye miŋ fo jee, ko n ye kitaaboo miŋ coodi ali ye, Kamalu Lughati al-Qur'aniya, bayna haqa'iq al-i'jaz wa awham al-khusum, jumaa le ye a bondi? Muhammad Daud, ustad wa rais qism dirasat al-lughawiyya wal islamiyya, Jamiat Qanat Suwais. A la kitaaboo ɲiŋ safha jali? Safha 200, safha 93. Niŋ i taata i be a tara la be muhkamoo niŋ mutashabihoo, a be saata le ɲiŋ keɲaalu ɲaama. Sa Alqur'aana aayolu minnu ye a loŋ ko i keta mutashabihatolu ti, Walla hadiisoolu miŋ keta mutashabihaatoolu ti. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa dunta wo le kono, mina daamiŋ. Muŋ ne mu ahlu sunna wal jamaa la taaransiloo ti jee, mina ti wo le ti, ka i bula inshallah, ka n na kumoo daŋ jaŋ foloo, fo kuma koteŋ doo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, marhaba, n be sala n na montoroo, n na waatoo miniti 1 na. Yoo, n be ɲininkaa la, i la ɲiŋ kumoo bee taata naata, i lafita ka a fo ko istiwa'o mu mutashabihoo ti baŋ? Haa, ko ɲaa, mutashabihoo le mu a ti. A bota min al ayatil mutashabiha. Ar-Rahman ala arshi istawa be wo le kono. Niŋ ŋa i ɲininkaa doroŋ jaabi, waatoo mu ntelu taa ti saayiŋ. Aywa, wo le, a be bakuru wo le kono, Ar-Rahman ala al-arshi istawa, a be bakuru min al-ayatil mutashabiha. Ko ɲiŋ lonnaa ye a naatindi jaame, ŋa masdaroo fo ɲaamiŋ. Intahat al-masala. Assalamu alaikum. Niŋ ŋa i ɲininkaa doroŋ, haa fo ɲaa banta ite de doroŋ. Hani n te haa fo la m maŋ a leerindi, n te wo ke la. N te haa fo la m maŋ a leerindi. Feŋ fulanjaŋo miŋ ti. Koto tombondiŋ jumaa le beteyaa mutashabihoo la, miŋ kotoo maŋ loŋ baŋ, walla i ye wo koto buruntoo bee fo? Ite, i be le miŋ ke la, i be le kacaalu ke la, niŋ i ye le ɲininkaarolu miŋ soto i la kacaa kono. I ye nte ɲininkaa wo la, nte be wo jaabi la n na kumoolu kono. I la ɲininkaaroo ke doroŋ. I la continuer, ite ɲanta i la miŋ fo la, i be ɲininkaa la feŋ wo feŋ na, n be a bee safee la. Continuer i la diyaamoo la, i kana niŋ wakitoo tiɲaa. Ok, duŋ i la kumoo kono. N fo na be ko. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. N be baadiŋ lamoyirilaa ɲimmaa bee muumee kontoŋ na. Gambia, Senegal, Guinée-Bissau, Casamance, daa wo daa moo si ɲiŋ kumakaŋo moyi noo. N be n baadimmaa fanaŋ kontoŋ na baake, miŋ keta Ali Touré ti. Yoo, a ɲiniŋ n bulu puru n niŋ a ye kacaa ke, ka a ye moyi ko kacaa le tambita nte niŋ Ibrahim Ba Cheikh teema. Miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa suulaa. A ko nte, wallahi, ka a yitandi ko ŋa miŋ fo. N ko, Moro, duŋ kacaa kono doroŋ. Duŋ kacaa kono, duŋ kacaa kono doroŋ. N baadiŋolu, niŋ n bota wo to, inshallah, n niŋ Aliyu la kacaa beŋo le siita wo hade. Kacaa beŋo mu muŋ ne ti? Wo le Ala be mintoo le? Aliyu, Ala be mintoo le? Wo le n na ɲininkaaroo foloo ti i ye. Kana diyaamu, n maŋ ke diyaamoo kaŋ nuŋ. N suulata miŋ na, ite, hani a tara nte be diyaamoo kaŋ mawduo banta le de, n maŋ tara kuma kaŋ, n be suulaariŋ miŋ na, ite ye ɲaa kaasi nte la doroŋ, nte la waatoo mu. I ye n bula jee, niŋ ŋa i ɲininkaa miŋ na, a si ke jaŋ. Ala be mintoo? Ala be mintoo le, wo le mu i la ɲininkaari foloo ti. Aywa, bismillah, continue. Ite kana diyaamu, ite ye sabaroo ke doroŋ. Aywa, aywa. Ite be n na ɲininkaaroo fo le. Ala be mintoo le? Wo le n na ɲininkaaroo foloo ti. Ɲininkaaroo fulanjaŋo miŋ ti, Ala subhanahu wa ta'ala, mankutu be a la walla mankutu te a la? Ɲininkaaroo sabanjaŋo miŋ ti, wo kiilaa sallallahu alayhi wa sallama, a ye Ala loŋ ne nuŋ, walla a maŋ a loŋ nuŋ? Niŋ a ye a loŋ nuŋ, a ye a mankutu mankutoo miŋ na, fo a ye kotoo loŋ ne nuŋ, walla a maŋ kotoo loŋ? Niŋ a ye kotoo loŋ, Kana hawajandi, n be la suwaalolu le safee la. Kana hawajandi, yaa ma, i se kato, i se kato. Umuman, suwaaloo faŋo ŋa wo jankendi kara la le. Bari walla ka be miŋ fahaamu doroŋ, wo leŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala, mansa baa, mansa kaba. Ano, n si la ɲiŋ jaabi, inshallah. Ala be sanfata woro wuroo santo la le, a la laareesoo kaŋ. Bari sanfata woro wuroo laareesoo be wo le santo la. Ala ko, لا إله إلا هو رب العرش العظيم. Ala ko ate le laareesoo maariyo ti miŋ warata baake. Ala subhanahu wa ta'ala, laareesoo miŋ ye a loŋ ko a wo le daa, wo le warata a la daafeŋo bee ti. Sanfata woro wuroo kaŋ na laareesoo be wo le to, Ala subhanahu wa ta'ala be laareesoo ɲiŋ santo la. Alqur'ano Ayatul Kursi, وهو العلي العظيم. Ala ko ate le mansa kototaariŋo ti, mansoo miŋ ye a loŋ ko a wo bee muumee ka ɲiŋ ne fo. Yoo, ko Ala duŋ kototaata a la laareesoo kaŋ ne. Daliiloolu be wo la miŋ ye a loŋ ko nte kundiŋo te a baŋ noo la fo la hani. Bari n be doo le dii la Aliyu la jaŋ doroŋ, puru kacaa si diyaa noo ɲaamiŋ wo hade. Yoo, mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko n be coodiroo ke la wo la. Ala subhanahu wa ta'ala ko Qur'ano kono le ko, ثم استوى على العرش. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. Ala ye ɲiŋ fo Suratul A'raf. A ye a fo jee, a ye a fo Suratu Taha, sooro koteŋolu to. Ala ye a fo siiɲaa jelu le, siiɲaa 7 Alqur'ano kono. A ka ɲiŋ feŋ kiliŋo le fo ko, ثم استوى على العرش. ثم استوى على العرش. Wo kotoo mu muŋ ne ti, n baadiŋolu, ne miŋ maŋ wo kotoo loŋ? Tumma ɲiŋ wo leŋ ko Ala la sanfatawo wuroo niŋ banku fatawo wuroo daariŋ koolaa, Ala faŋo naata kototaa laareesoo kaŋ. Haa, a naata kototaa laareesoo kaŋ. A naata kototaa laareesoo kaŋ. Summa stawa, wo koolaa ate Mansoo kototaata. Niŋ i ye a moyi istawa, wo leŋ ala ti, ka sikata. Abul Aliyat ar-Riyahi ka ɲiŋ ne fo n ye Sahih al-Bukhari kono. Summa stawa ala al-arshi, mubashara Mujahid ka ɲiŋ ne fo n ye ko irtafa'a, Sahih al-Bukhari kono, ko wo leŋ a kototaata. Ala wartafa'a ɲiŋ, a bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a taata naata, lonnaalu ka lafu jamaalu le fo noo dendaŋo la, i be miŋ bee kerekere kaŋ jee, walla jamaa jamaa i ka miŋ kerekere jee, wo leŋ ko Ala sikata sanfata wuroo santo la de, a la laareesoo kaŋ wo. Naam. N be soora meŋ tanka miŋ Suratul A'la ti. Ala ko n ye le ko, sabbihisma rabbikal a'la. A ko kiilaa, i Maariyo finko Mansoo miŋ ye a loŋ ko al-a'la, miŋ sikata daafeŋo bee ti tuu, feŋ te jee miŋ sikata a kaŋ. Kana a fo ko, sabbihisma rabbikal a'la, wo le kotoo mu muŋ ti, Mansoo miŋ sikata. Hani niŋ i ye wo fo, i maŋ a kotoo fo Araabu kaŋo to. Moo fula buka ɲoo waali wo to. Fo al-a'la, wo le Mansoo miŋ sikata feŋo bee kaŋ tuu, daafeŋ te jee miŋ be a santo la. Wo to, ate dulaa koteŋ te a la fo santo la santo. Feŋ te a ye jee la santo la. Ate le be feŋo bee santo la. Alif laamoo ɲiŋ dammaa ye n wasa daliila to wo to le ko, al-mufradul mu'arrafu bil alif wal lami min siyaghil umum. Ay, laysa hunaka shay'un a'la min Allahi jalla wa ala. Wo mu feŋ foloo ti. Wo dammaa ye n kaaɲaŋ, bari n te daŋ na wo dammaa la, n be feŋ doo lafaa la jee. Wo le ɲiŋ ti ko, af'ala tafdiloo la siiga miŋ ye a loŋ ko n ŋa wo le fo teŋ, Qur'aanoo ye wo dante feŋ. Al-a'la. A'la ɲiŋ, ko ate le sikata daafeŋo bee ti, wo siifaa doo mu muŋ ne ti, wo leŋ ko Allahu akbar, Ala le warata daafeŋo bee ti. Moo fula buka ɲoo saba ɲiŋ na ko Ala le warata daafeŋo bee ti, baawo a ye a fo n ye le, kiilaa ye a fo n ye hadiisoolu to. N sonta ɲiŋ na ɲaamiŋ ko Allahu akbar, Ala le warata daafeŋo bee ti. Ala le fanaŋ ko n ye ko sabbihisma rabbikal a'la, uluwwu sifa, uluwwu zati, uluwwu al-qadri. Wo le mu muŋ ti. Ko ate le kototaata a zaatoo la, sanfata wuroo santo la, laareesoo kaŋ, feŋ te ate santo la. Ko ate Mansoo la wurikinteyaa kototaata feŋo bee muumee la wurikinteyaa ti. Ko ate Mansoo la kototaa be nootiroo fanaŋ be daafeŋo bee muumee kaŋ, feŋ doo te a kaŋ. Ɲiŋ uluwwu saboo bee muumee, al-a'la ka ɲiŋ bee taa le. Wo le uluwwu jumaa ti, uluwwu az-zati. N lafita ali ye jee safee. Zaatoo kuma to ɲiŋ be futa la a ma le, baawo kacaa be kandi la jee fo a ye kandi. Uluwwu zati, uluwwu al-qadri, uluwwu al-qahri. Ɲiŋ feŋ bee mu Ala subhanahu wa ta'ala la uluwwoo le ti. Naam. Ala ko n ye le ko, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. A ko, Ala subhanahu wa ta'ala la jondiŋolu, i ka tara silandiŋ Ala le subhanahu wa ta'ala, Mansoo miŋ be i ye santo la, ka bo mansa ma miŋ ye a loŋ ko wo le be i ye santo la. Umuman, wo le mu daliila kaaɲandiŋ le ti doroŋ, n be miŋ fo la wo fannaa la, baawo n be suula la daliiloo la kotenke Alqur'aanoo kono jaŋ wo. Naam, bari n lafita ka miŋ yitandi jaŋ hani saayiŋ, wo leŋ ko, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la nomoɲoo bi jee le, i ka a fo miŋ ye ko Zainab bint Jahsh. Hadiisoo miŋ ka a danteyaa le, a naata Sahih al-Bukhari le kono. Miŋ ye a fiila Zainab bint Jahsh ma, wo mu Anas bin Malik le ti, kiilaa la kuluudindiŋo. Miŋ ye a loŋ ko sanji 10 a be kuluudindiŋyaa la kiilaa yaa, moo hakiloo maŋ diyaa a ti takriban kiilaa la dindiŋo kono. A ko kiilaa la nomoɲoo ye, i ka a fo miŋ ye ko Zainab bint Jahsh ko, a ye aayoo le dante jee. Aaya jumaa le mu wo ti? Wo leŋ, falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala al-mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Anas bin Malik, kabiriŋ aayoo ɲiŋ dante miŋ be Suratul Ahzab, a naata muŋ ne dante jee, a ko, ɲiŋ aayoo jiita wo la kuwo la. A ko Zainab bint Jahsh taata nuŋ, a ka muŋ ne fo? A ka a fo le ko, zawwajakunna ahlukunna, zawwajakunna ahlukunna, wa zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat. Sahih al-Bukhari la riwaya to ka a fo ɲaadii le, ɲiŋ mu Tirmidhi la riwaya. Bukhari ka a fo ko, zawwajakunna ahlukum, ahlukunna, ko Qur'aanoo ye a fo ɲaamiŋ keeɲaa doo la. Umuman, kotoo ɲiŋ mu muŋ ne ti, n lafita bee ye a fahaamu le, baawo nte niŋ itolu bee mu taalibindiŋolu le ti minnu be lamoyi kaŋ. N karamoolu maŋ tara diyaamu kaŋ wolu ye, n be diyaamu kaŋ n ɲoŋolu le aniŋ minnu be nte duuma la. A ko atolu la moolu le atolu futundi, ali la moolu le atolu futundi. Aisha, kiilaa la nomoɲoo la, a ko i ye ko, Abubakar le ye ite futundi, Hafsa, Omar le ye ite futundi, moo koteŋ kaari le ye ite futundi, bari nte Zainab bintu Jahsh, zawwajani Allahu, Ala le ye nte futundi, min fawqi sab'i samawat, min ɲiŋ libtida'il ghaya. Arabu kaŋo to, ŋa a jiki ali ye wo loŋ ka tambi nte la de. A ko, wa zawwajani Allahu, Ala ye nte futundi le, min fawqi sab'i samawat, ka bo naŋ sanfata worowuloo ye santo la. Sanfata worowuloo ye santo la. A banta le. I la waktoo banta le. Laareesoo ɲiŋ kaŋ jumaa be jee? Mansa baa, mansa kallankee miŋ mu Ala ti subhanahu wa ta'ala. Iyo. Naam. I la waktoo banta le. Bismillah. Aywa. Alhamdulillah, baadiŋ musilimoolu ka bee kontoŋ, lamoyirilaalu be dulaa wo dulaa to, Guinée Bissau, Gambia, Sénégal, dulaa bee to Gambia, ka sunna dunkewolu bee kontoŋ. Foloo foloo, Idrisu Kamara, miŋ keta i la ɲininkaaroo foloo ti, i ko sey be bo la ɲininkaaroo to. Wo koolaa, i la kumoolu i ye minnu bee naatindi ka dinkiraa dii Ala la, n si naa wo to. I ye miŋ foloo ɲininkaa, wo le mu ɲiŋ ti ko ayna Allahu, Ala le, Ala be muntoo le, Ala be muntoo le. I ye wo le foloo ɲininkaa. Ntelu be a fo la ayna kana fi lughatil arab. Ko Imam Al-Hafidh Nawawi ye a fo ɲaamiŋ, biriŋ a be Muslimu sharhoo la waktoo miŋ na. Ayna kana ɲininkaaroo le mu a ti. Bari a kana waatoo doo je su'alun anil makanati. Waatoo doo je su'alun anil makan. Ko wo mashhur fi kutubil usul. Ayna kana ɲininkaaroo miŋ na, wo le mu ka moo la palaasoo ɲininkaa ko be ɲaamiŋ luga to ɲaamiŋ, luga kitaaboo to, mu'allaqaatolu to ɲaamiŋ. Niŋ i lafita moo la maqaamoo, a la palaasoo, a la manzila, aniŋ a la rif'a, aniŋ a la maziya, niŋ i lafita ka wo le ɲininkaa, i ka ayna le fo jee. Niŋ a ye a tara nuŋ i lafita ka wo le fo ka a fo ayna Allahu, i be wo le ɲininkaa la, n be a fo la le ko, n be i jaabi la le ko Ala, ate le mansoo ti miŋ ye a loŋ ko lahu makana, lahu maziya, lahu rif'a. Place, niŋ i ko maqaamu, kotetaa be ate Ala le, wo kotetaa maŋ ke uluwul hissi, bal uluwul ma'nawi le, n be a futa la jee, insha Allah, niŋ Ala ye n so jee la. Bari niŋ a ye a tara i ka ayna, i be dinkiraa le ɲininkaa kaŋ. Dinkiraa, wo n si a fo noo le ko wo te Ala la. Muŋ ne ye a tinna dinkiraa te Ala la? Al-Hafidh Imam Al-Bayhaqiyu, rahimahullahu ta'ala, a la kitaaboo kono Al-Asma wa Sifat, a ye ɲiŋ fo jee. A ko kiilaa la hadiisoo fele, hadiisa sahayaariŋ baa, lonnaa kiliŋ maŋ ɲoo wala hadiisoo ɲiŋ na sahayaa to. Kiilaa ko, Ala ye ko, anta al-awwalu falaysa qablaka shay. Wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay. Wa anta al-zahiru falaysa, niŋ n maŋ ɲina, falaysa fawqaka shay. Wa anta al-batinu falaysa dunaka shay. Imamul Bayhaqiyu ko, a ko kiilaa la ɲiŋ bankewo kaŋ, n na dunkewolu, minnu ye a loŋ ko wolu le mu ahli sunna wal jamaa. Niŋ n ko al Bayhaqiyu, hadiisa lonnaalu bee be Bayhaqi londiŋ ne. Ate le kitaaboo bondi ka miŋ tolaa As-Sunan al-Kubra. Ate le kitaaboo bondi ka miŋ tolaa Dalailu Nubuwa, niŋ n maŋ ɲina. Bayhaqi bee be a londi hadiisa kundaa le. Wo Imamul Bayhaqi ko, a ko sunna dunkewolu, kiilaa la ɲiŋ hadiisoo kaŋ, i ye dinkiraa bayi Ala la, Ala dinkiraa te Ala la. Bayhaqi le ka diyaamu teŋ, wo hadiisa lonnaa baa. A la kitaaboo kono Al Asma wa Sifat, kiilaa la ɲiŋ hadiisoo kaŋ. A ko sunna dunkewolu ye ɲiŋ ne taa ka dinkiraa bayi Ala la. Kono n be Idris, n be i la jaŋ jaabi la. Niŋ a ye a tara ayna miŋ i ka a fo ayna Allahu, i ka maziya niŋ makana niŋ rif'a i ka wo le ɲininkaa, naam, wo be Ala la le. Bari niŋ a ye a tara i ka dinkiraa le fo Ala la, Allahu mawjudun bila makan, ko Imamul Bayhaqiyu a ye a fo ɲaamiŋ, rahimahumullahu jami'an. Ko sunna dunkewolu bee be wo le kaŋ. N bi naa daamiŋ, kiilaa la ɲiŋ hadiisoo n be labaŋ na wo ye kooma le, n bi naa wo fasari la. Ka a yita ko Bayhaqi, a ye dinkiraa bayi Ala la le, ko sunna dunkewolu ka a bayi ɲaamiŋ, kiilaa la ɲiŋ hadiisoo la. Bari hadiisoo ɲiŋ n bi naa tara la ɲaato niŋ Ala sonta, insha Allah. I ye miŋ fanaŋ fo, wo le mu kototaa ti. Idrisa ko, Ala le be kototaariŋ feŋo bee kaŋ. A ko Ala le be kototaariŋ feŋo bee kaŋ. Wo kototaa ɲiŋ, uluwo naata Alqur'aanoo kono le, a siyaata baake. Ala be kuma la hikayatan an Fir'aun. A ko, inna Fir'auna ala fil ard. Fir'auna a kototaata bankoo kaŋ, jaŋ uluwu jaŋ. Fo wo le mu Fir'auna be bankoo moolu ye santo le, a dunkewolu, Bani Israilankoolu, Fir'auna be i kaŋ santo le baŋ? Wo ɲininkaaroo bi naa Idris kaŋ, aniŋ Wahabiyalu bee, nduŋ ɲiŋ mu Alqur'aanoo le ti. Inna Fir'auna ala fil ard. Ala, a ye a fo teŋ. Fir'auna kototaata fil ard, ay fi jaŋ, n be a ta'wil la, ay alal ard. Saayiŋ jaŋ, ala jaŋ. Ali be a fasari la ɲaadii le? Fo wo lemu uluwu dhaatoo ti baŋ, walla fo uluwul qudratoo lemu baŋ, walla fo uluwul kaharoo lemu baŋ, walla fo uluwul, a bee tu. N be wo ɲininkaa, aduŋ ɲiŋ mu Alkuraana aayoo le ti. Kono wo to uluwoo kana le, a maŋ ke dinkiraa ti, a maŋ ke uluwul hissi, bal uluwul ma'nawi. Kotetaa miŋ ye a loŋ ko ma'nawiya lemu. Taa kitaaboo to, Risala, n bee la alifaalu ka miŋ karaŋ, Ibn Abi Zayd Abu Muhammad la kitaaboo, Abdullah, a la kitaaboo i ka miŋ tolaa Ar-Risala. A la aqiida la bundaa to, moo ye Risala sharhu, a beleta kiilaa la hijiratoo sanji 801. I ka a fo a ye ko Abul Hajjaj Yusuf ibn Umar al-Anfasi. A la sharhu mujallad al-awwal, safha jali? Safha 268. A ye muŋ ne fo jee Ala la kototaa to? Idrisu, ka i jaabi jee la. Nte le, ɲiŋ mu a'imma la kumoolu le ti. A ko al-aliyyu, a ko ay, al-aliyyu bi-sharafi wal makanati wal manzilati wal maziyyati. A ko la bil jihati wal makan, li anna dhalika ala Allah muhal, ala Allahi muhal, ala Allahi muhal. Yusuf ibn Umar ko, a ko i la a fo la Ala mu mansa kototaariŋ ne ti. A ko bi sharaf, wirikintiyaa kototaa lemu, wal makana, aniŋ makaamoo, wal manzila. I bee kiliŋ, doolu ko kalimatu mutaradifa. I ye a faamu? Bari la bil jiha, a maŋ ke fannaa kototaa ti ka a fo Ala fele santo, a fele kototaa ti ɲe jee. Wal makani, a maŋ ke dinkiraa kototaa ti ka a fo a fele naŋ siiriŋ ɲe santo, wala makani, santo mu dinkiraa le ti. Kaatu ko laareesoo koo kaŋ tasi, jee mu dinkiraa le ti. Arsu jaatoo mu, arsu ye duuma, a bee mu dinkiraa le ti. Makan na ma be nda sanfara warawuloo le be wo to. Sidratul Muntaha be a bulu baa karoo to, ko Sabuni ye a naatindi ɲaamiŋ, a la tafsiroo to Suratu Najm, Safwatu Tafasir kono. Kaŋ ɲiŋ ye Yusuf ibn Umar a ye wo le fo. A ko nda li anna dhalik, ka fannaa dii Ala la aniŋ dinkiraa, ala Allahi muhal, wo mu Ala kaŋ mustahil le ti. Wo lemu wo hakkiloo te wo idraka la ko be sotoriŋ Ala la, nda Ala dinkiraa te a la. Wo lemu musilimoolu bee la aqiida ti, ko Allahu mawjudun bila makan. Ŋa i la kumoo jaabi wo to la. Ɲiŋ aayoolu minnu ye a loŋ ko n diyaamuta wolu la, wo lemu al istiwa. N be mawduu be wo le to, wo le ye a tinna ntelu natakallam mawduiyan. Istiwa n be wo le to. Atelu, ali ye uluwoo miŋ fo, ŋa wo le fasari teŋ. Niŋ a ye a tara wo uluwoo be ali bulu, ali ka wo le sabatindi Ala ye, sifatul ulu, tombi problème te ali niŋ n bulu. Bari niŋ i ye a je atelu wahabiyalu mujassimalu, ntelu ɲa ali ke kaafiroolu ti, ɲa ali ke moo ti minnu ye a loŋ ko faasiqoolu le mu ali ti, doolu ye ali takfir, doolu ye ali tafsiq, doolu ye ali tabdi', ali maŋ tara ahli sunna wal jamaa. Atelu ka a fo le ko istawa istaqarra. Ali ye wo le fo. Istawa jalasa. Istawa qa'ada. I la keemoolu minnu ye wo fo. Fawzani, a ye a fo le ko, Ala be siiriŋ laareesoo kaŋ ne, nduŋ a be kiilaa sindi la a fee le. Ibn al-Qayyim al-Jawzi, a la Nuniya kono, ka a fo moo maŋ ɲaŋ ɲiŋ soosoo la, ko Ala be siiriŋ laareesoo kaŋ ne, nduŋ a be a la kiilaa sindi la jee le. Ibn al-Qayyim a la Nuniya kono ko istiwa'u, salafoolu ka miŋ taa koteke ka a fasari a la, wo lemu al-istiqraru. Albani ye i jaabi, ali la Albani, Nasiruddin ko Albani. Albani ko ka a fo istiwa'u ala al-arsh, aqidatul istiwa ala al-arsh, a ko aqida batila, a ko aqida bataroo lemu. Ka a fo Ala be sabatiriŋ laareesoo kaŋ. Niŋ ite Idrissa maŋ wo kumoo fo, Umar Faba Jito ye a fo le. Nda Umar ko Ala be laariŋ laareesoo kaŋ. Ŋa a konkoŋ jee, n ko a ye tuubi, i kaafiriyaata Ala ma le. Kafarta billah, n ko a ye tuubi ila Allah. A tuubita, a ko seŋ, Ala be temberiŋ jee le, ay istaqarra ala al-arsh. Biriŋ a ko Ala be temberiŋ jee doroŋ, ŋa Albani la kumoolu naatindi. Seŋ Idris, jaŋ Umar Faba Jite, i niŋ a bee be tara la istiwa'o fasaroo la istiqraroo la le baŋ, walla fo al ulu? Niŋ uluwoo lemu, i niŋ ntelu kemmaŋ ko n be waali wo to ahli sunna wal jamaa, wolu bee d'accord ta ka sabatindiroo ke ulu, sifatul ulu wo la lillah, miŋ ye a loŋ ko bila tamthil wala takyif wala ta'til. Ko ɲa a fo ɲaamiŋ, Yusuf ibn Umar ye a fo ɲaamiŋ. Bari atelu buka wo fo, atelu ka a fo le Ala be sabatiriŋ jee, ko Umar Faba Jite ye a fo ɲaamiŋ. Wo le duŋ mu kaafiriyaa ti. N be kitaaboo fo la, miŋ ye a yitandi ko ka a fo istawa istaqarra, hani a maŋ ke ali la Albani la ar-Raddo ti. Kitaaboo bi jee ka a too la Al-Farqu Bayna al-Firaq. N na wakitoo banta le. Aywa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N si naa continuer, ŋa a loo daamiŋ, n be a jiike la wo le to. Bismillah. Na Ala ɲiŋ diyaamoo la, n be a fo la i ko a baraka baake. Wo bee koolaa, i ko Ala bi jee le bari dinkiraa te a la. Mansoo miŋ ye a loŋ ko, feŋo miŋ ye a loŋ ko dinkiraa te a la, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko feŋ sotobaloo le. A fo n ye feŋ miŋ ye a loŋ ko a sotota le dinkiraa te feŋo miŋ na, wo mu feŋ foloo ti. Feŋ fulanjaŋo miŋ, i ko Bayhaqi le ye ɲiŋ fo a la kitaaboo kono miŋ mu Al Asma'i wa Sifat ti. Tayyib. Niŋ i ko Bayhaqi ye ɲiŋ fo, nte be riwaya le fo la i ma ka bo Bayhaqi ma a la kitaaboo kono. Ko Bayhaqi ko Ala kotoo mu istawa le ti. Ko istawa kotoo mu Ala le ti. Bayhaqi la ɲiŋ kitaaboo i ka miŋ fo teŋ, miŋ mu Al Asma wa Sifat. N maŋ ɲoo wo ali je. Taa a la jujuu fulanjaŋo to, a la safaa 307. Bayhaqi ye muŋ ne fo jee, n be a kuloo le fo la ali ye. Bayhaqi kabiriŋ a ye riwaya doo dantee ka bo Ibn Abbas ma, a ye miŋ dantee ka bo Ibn Abbas ma, n maŋ suulaa wo la, n be suulaariŋ a faŋo la diyaamoolu la. A ko, وهذا كقول الرجل كان قاعدا فاستوى قائما، أو كان قائما فاستوى قاعدا، وكل بكلام العرب جائز. A lafita ka a yitandi jaŋ ko hani riwaya miŋ naata Ibn Abbas ma, niŋ a tara a maŋ sahiya, miŋ ye a loŋ ko Kalbi la siloo, Dahhak la siloo le, walla Kalbi la siloo le, a loŋ ko ɲiŋ bee muumee mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko a sahiyata Araabu kaŋo to le, وكل في كلام العرب جائز. N maŋ lafi ŋa duŋ jee feŋ koteŋolu kono, bari n lafita ka tafsiiroo doo le ke i ye jaŋ. I ko Bayhaqi ka a yitandi ko ahlu sunna bee muumee ka a fo le ko Ala dinkiraa te Ala la. Nte ŋa hadiisoo miŋ dantee teŋ saayiŋ saayiŋ, Ummul Mu'minin, wo le ye londoo soto Bayhaqi ti. Miŋ ye a loŋ ko wo le Ummul Mu'minin, kiilaa la noomoɲoo le ye londoo soto Bayhaqi ti Ala to, ka tambi Bayhaqi la Ala to. Kiilaa la noomoɲoo. اعتراض على البيهقي، kiliŋ. Ŋa mankutoolu la ka tambi Bayhaqi la. Ŋa hadiisoo dantee saayiŋ saayiŋ. Kiilaa la kuluu dindiŋo miŋ mu Anas ti, sahaaboo, wo le ye kiilaa la kumoolu fahamu ka tambi Bayhaqi la. Ŋa kiilaa la noomoɲoo miŋ dantee teŋ, wo be wo le ɲaama, Aisha be wo le ɲaama, Abubakar Siddiq be wo le ɲaama, Umar be wo le ɲaama, Ali be wo le ɲaama, Usman be wo le ɲaama. N ka naa kumoo miŋ fo teŋ, wolu bee la kumoo le mu wo ti. I ye a fo muntoo le? Kana diyaamu Moori Keebaa, n so doroŋ, n be daliiloo fo la i ye, n ŋa kitaaboo fo i ye. Ite deyi doroŋ. Bisimilla. Ite kaŋ, ite feŋ wo feŋ ke noo mu'akhadha ti, wo safee doroŋ. Ŋa hadiisoo dantee saayiŋ saayiŋ, ŋa a be Sahih al-Bukhari, a be Sunan Tirmidhi, wo niŋ a ɲoonalu, hadiisoo ɲiŋ kankanta a bala. Ko ayna gama gam, Allahu le, Ala le Zainab binti Jahsh futundi, ka bo naŋ sanfata wuroo santo la. Zainab binti Jahsh tarata nuŋ a ka wasu ɲiŋ na kiilaa la musoo bee kaŋ, feŋ nene maŋ a inkaar ko i ka miŋ fo teŋ a maŋ sabati. Ko Ala maŋ tara sanfata wuroo santo la. Kiilaa faŋo ka wo moyi le nuŋ, kiilaa nene maŋ a fo Zainab binti Jahsh ye ko hani, الله ليس من فوق سبع سماوات. Kiilaa duŋ لا يقرر على الباطل. لا يقر على الباطل. Moo miŋ ye a loŋ ko a be feŋ ne kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati, kiilaa buka i tu wo kaŋ. Ɲiŋ mu feŋ foloo ti jaŋ. Wo mu feŋ fulanjaŋo miŋ ke, ko Ala be sanfata wuroo santo, wo ɲiŋ mu ijma'u le ti sahaaboo bee muumee bulu. Ŋa Quran kuloolu to, i maŋ feŋ wuli nuŋ. Ŋa Quran kuloolu fo i ye tawaato, i deeta bee ke, i maŋ diyaamu jee. N be suulaa la nuŋ i ye diyaamu jee, i ye jee koyindi n ma. Baawo, n ko i ye ko Zainab binti Jahsh la asaroo to, a tarata nuŋ a ka a fo Madina saatee muumee le kono, ko Ala le ye nte futundi ka bo naŋ sanfata wuroo santo la, ŋa a kuloo fo i ye. Moo, n lafita i ye moo le fo n ye ka bo sahaaboolu kono, salafu salihul, baawo i ko n be n na kacaa loo la wolu le kaŋ. Sahaabalu niŋ tabi'uunolu. Moo bondi naŋ n ye sahaabalu kono baŋ miŋ ko ليس لله مكان, ko i ka a fo Zahabi ma ɲaamiŋ. Nte duŋ fele ŋa moo bondi naŋ kiilaa la noomoɲoo senuŋolu kono, mu'minoolu baamaalu. I bee muumee le. Kiilaa la sahaaba kallankeelu Abubakar ka naa fo duuma. Kiilaa la sahaaboo la taaliboolu bee muumee ka bo santo ka naa fo duuma. Wolu la taaliboolu bee ka bo santo ka naa fo duuma, ka naa Imam Malik kaŋ. I bee muumee ka muŋ ne fo? من فوق سبع سماوات. Ko Ala be sanfata wuroo santo la de. Ate le Zainab binti Jahsh futundi, a futuwo ɲiŋ siti naŋ ka bo naŋ sanfata wuroo santo la de. N maŋ suulaa ŋa dinkawo kono baake, bari n lafita ka miŋ yitandi i la jaŋ. Ahlu sunna, mustalahoo miŋ ye a loŋ ko i ka i daŋ Bayhaqi la je. Bayhaqi ye ahlu sunna jumaa le kerekerendi? Baawo ahlu sunna kumakaŋo ɲiŋ niŋ i ye a fo, a ka ke itlaqayn, على إطلاقين، إطلاق عام وإطلاق خاص. Bayhaqi be itlaqu jumaa le ma? Nte maŋ taa wo fo de, bari wo mu n na ɲininkaaroo ti, n be miŋ tu la i bulu. N ko i ye ko, mansoo miŋ ye a loŋ ko, feŋo miŋ ye a loŋ ko, i ka a dii jee le bari dulaa te a la, wo nte feŋ ti, hani. I ko nte ko Ala subhanahu wa ta'ala be sanfata wuroo a la laareesoo kaŋ ne. N ko i ye ko ankay, a be wo le ɲaama. I ko Ala ye a faŋ mankutu le, comme saayiŋ ka a fo ko ثم استوى على العرش, ko Ala ko Firawuna, uluwo la fannaa, i ko Ala ko Firawuna fanaŋ ne ko, إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه I la réseau maŋ beteyaa jee. Mankutoo, keɲaa saba le be a la. الصفة على ثلاث حالات، على ثلاث حالات. إما أن تطلق على الله فتكون مباينا عن الخلق، عن المخلوقات، أي، وإما أن يكون بمعنى كما قد أطلقت على العبد، فلا يشارك هذا العبد الله أي شيء من تلك الصفة أو من جزئيات تلك الصفة المذكورة عن ذلك العبد. وإما أن تطلق الصفة مطلقة هكذا من غير إضافة إلى الله أو إلى العبد. N be ɲiŋ kotoo fo la Mandinka kaŋo la, baawo a kummaayaata le, ka koto ka mankuturoo ke musilimeyaa diinoo kono, a be ke ɲaa saba le la. Imma i ye mankutoo suta, i ye a dambendi ka taa Ala ma, comme ça i ye a fo ko Ala be baluuriŋ ne. Ala ko, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Ala ko الحي. Ate le mansa baluuriŋ ti, feŋ na baluwo maŋ kamma miŋ ye a taa siyo, feŋ ti jee. الحياة, wo mu sifa le ti, wo mankutoo be Ala ye. Ko, jondiŋo fanaŋ be wo le ɲaama, Ala ye a mankutu ko a be baluuriŋ ne. Haa, وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Hayawan kumoo niŋ hayatu niŋ hayyu bee mu jinsi kiliŋo le ti, i bee ka baluwo le yitandi. Ko ntolu faŋo jondiŋolu be baluuriŋ ɲaamiŋ, ntolu la baluwo niŋ Ala taa maŋ kiliŋ. I ye baluwo miŋ dambendi Ala ma, ntolu maŋ wo keeɲaa loŋ. Bari n be a sabatindi la le, baawo Ala le ye a faŋ loŋ ntolu ti, a te a faŋ mankutu la feŋ na miŋ ye a loŋ ko niŋ a si mankutu daŋ hani. A ko ate be baluuriŋ ne, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. N maŋ a miira n na alifaalu tafsirilaalu feŋ ne ka a fo ko maŋ hayyu kotoo loŋ, walla a buka fasari. Aduŋ mankutoo le hayyu ɲiŋ ti, wo le ko Ala mu mansa baluuriŋo le ti, aduŋ ntolu mu moo baluuriŋolu le ti. Ala ye a fo a faŋ ma, niŋ Ala ye a fo a faŋ ma, i buka ɲininkaari ke, a be ɲaadii le, a hakiikatoo be ɲaadii, i ka a fo le ko Ala ko mansa baluuriŋo le, a banta, Ala ye i yaamari wo le la. Kumoo fulanjaŋo miŋ ti, Ala ye a fo jondiŋo la ko Ala ye mankutoo ke, fo ka taa jondiŋo ma. A ko jondiŋo fanaŋ na ko a be baluuriŋ ne. Yoo, fo ntolu la baluwo niŋ Ala taa mu kiliŋ ne ti baŋ hani. Imma Ala sifa ɲiŋ ye ke, mankutoo ɲiŋ ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ a fo ka taa jondiŋ ma, a maŋ a fo ka taa feŋ fiteŋ ma, bari a ye a bulandi keŋ teŋ doroŋ. Suurata miŋ na jaŋ, wo lemu Firawuna la ɲiŋ dulaa ti jaŋ. علا في الأرض. Lonnaa kiliŋ maŋ ɲoo saba je ko ɲiŋ mu uluwu tajabburoo le ti. Lanna tamboo uluwoo leŋ, lanna tamboo aniŋ kahroo niŋ a siifaalu, bari a maŋ ke uluwu zaati niŋ kadroo ti. Ɲiŋ mu feŋ foloo ti. Feŋ fulanjaŋo miŋ ti, n lafita ka miŋ yitandi i la jaŋ haŋ saayiŋ. N be i ɲininkaa la. Ala ko le ko, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الحي ɲiŋ, mankutoo lem baŋ walla mankutu nteŋ? Too le ɲiŋ ti hayyu ɲiŋ. Bari sifatul hayatoo be jee walla a te jee? Niŋ i ko a be jee, kumoo banta. Niŋ i ko a te jee fanaŋ, wo daliiloo bondi ɲaŋ ko, Arabu kitaaboo, lugatu kitaaboo kono, ko a kotoo te a la walla wo niŋ a siifaalu. Aduŋ Ala ye a fo jondiŋo ma, a ye a fo ntolu fanaŋ, a ye a fo a faŋ ma. Woto, feŋ wo feŋ, i be a fo la i ye de, ko a be ɲandiŋ, a to ɲaamiŋ, kana duŋ feŋ kotelu kono jee ko i be fatamfansiri ke la jee. I ka Yusuful Anfasi miŋ fo teŋ. Yusuful Anfasi, wo mu moo labaŋo le ti miŋ ye Risalatoo sharhu. I ka a fo ko Yusuful Anfasi ka a fo ko Ala dinkiraa maŋ tara a la, لا في جهة ولا في مكان، بل الشرف. A Risala maariyo le ko le ko a ye diyaa على العرش استوى وعلى الملك استوى. احتوى kotoo niŋ istawa kotoo maŋ kiliŋ. A ko a kototaata laareesoo kaŋ. A ko Ala be kototaariŋ laareesoo kaŋ. Ko Yusuful Anfasi ɲiŋ mu moo labaŋo le ti. N be moo le fo la miŋ ye a loŋ ko Ibn Abi Zayd. A Risala maariyo la taaliboo le wo ti, taalibi kallankee, i ka a fo a ye ko Abu Umar At-Talamanki. Abu Umar At-Talamanki, a too safee a ye bamba i bulu baake. N bi naa a la kumakaŋo le danto i la jaŋ. Abu Umar At-Talamanki ko muŋ ne fo? A ko, وأن الله, ate be Risalatoo sharh kaŋ teŋ. A ko, وأن الله فوق السماوات بذاته مستو على عرشه كيف شاء. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko fo n si a kotoo le fo hani n na waatoo be baŋ na jee. Ɲiŋ mu a Risala maariyo la taaliboo le ti, ate le a Risala maariyo la kumakaŋolu fahaamu ka tambi bee la, ko be londi ɲaamiŋ lonnaalu la kumoo kaŋ, niŋ i be baara la a fee. Abu Umar Talamanki ye mu. I la waatoo banta le. Ko Ala be sikariŋ sanfata, a ko a Risala maariyo ka miŋ kerekere ɲaa, wo le Ala be sikariŋ sanfata woro wuro santo la, a be kototaa le a la laareesoo kaŋ jee, ko a diyaata ɲaamiŋ. Abu Bakr ibn Mawhib, ɲiŋ fanaŋ mu Ibn Abi Zayd, a Risala maariyo la taaliboo le ti. Ɲiŋ Abu Bakr ibn Mawhib ka muŋ ne fo n ye? A Risala maariyo la ɲiŋ taaliboo le fanaŋ ye a la kumakaŋ fahaamu ka tambi. I la waatoo banta le. N soo dakiika kiliŋ doroŋ, n be i soo la dakiika ɲiŋ na, ŋa Abu Omar Talamanti, Abu Abubakar bin Mawhid la kumakaŋo ɲiŋ fo, n na dakiika kiliŋo ɲiŋ safee, n na miniti kiliŋo ɲiŋ safee. Abubakar bin Mawhid ɲiŋ, Ibn Abi Zayd al-Qayrawani la taaliboo le, a ko ɲaadii le, a ko thumma bayyana anna uluwwahu, a ko thumma bayyana, wo koolaa Arasaala Maariyo naata koyindiroo ke, anna uluwwahu, ko Ala la kototaa de, fawqa arshihi, a la laareesoo ye santo la, innama huwa, a ko mu miŋ ti n ka naa miŋ fo i ye teŋ, a maŋ ke keeɲaa doo ti, le moo koteŋ be miŋ fo la, hani nte ka naa miŋ fo i ye teŋ wo le mu. Innama huwa, n ka naa miŋ fo i ye teŋ wo le mu, feŋ doo nte wo koolaa. Bi zatihi, ko Ala faŋo le be a jaatoo faŋo, ala al-arshi, laareesoo ɲiŋ kaŋ. A ko li annahu ta'ala ba'inun an jami'i khalqihi. Ɲiŋ mu coodiri dandiŋ ne ti, n si wo tanu miŋ na jaŋ. Woto Arasaala Maariyo daliila te i bulu jee. Arasaala Maariyo ko janniŋ a ka wo fo a ko le ko, wa annahu fawqa arshihi al-majid bi zatihi. Arasaala Maariyo ko a zaatoo le faŋo be laareesoo kaŋ, laareesoo ŋa be meŋ to le, sanfata woroo wo santo le. Bismillah. Aywa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Baadiŋ musulimoolu, lamoyirilaalu be dulaa wo dulaa to, Guinée Bissau, Gambia, Casamance, Mandinkoolu be dulaa wo dulaa, moo wo moo niŋ a kaŋ koo moyi. Foloo foloo, n be diyaamu la miŋ na, wo le mu Idris la ijmaa kiloo. Wo le mu ka a fo ko sahaabalu bee le kambenta ijmaa, ka a fo Ala be santo le. Ijmaa ɲiŋ, jumaa le ye a nakul? Kiliŋ, n be wo ɲininkaaroo dii la a la. Jumaa le ye ijmaa ɲiŋ fo? Man alladhi naqala hadha al-ijma? Ka bo min as-salafi wal khalaf, miŋ ko anna Allaha subhanahu wa ta'ala, Ala mu mansa le ti miŋ ye a loŋ ko a be santo le, a jaatoo. Jumaa le ye ijmaa ɲiŋ nakul? I ye m maakoyi wo to. Fulanjaŋo, nte be ijmaa naatindi la, miŋ ye ijmaa nakul ko Ala dinkiraa te Ala la. Kitaaboo le i ka miŋ toolaa, nduŋ miŋ ye wo kitaaboo bondi, takriban a sutiyaata salafoolu la baake. Nduŋ a banta kiilaa la hijira to, 429 a banta niŋ wo le la. Ate balu, i si a fo ko, a sutiyaata salafoolu la baake, baake, baake. Nduŋ 429, hijira to sanji 400, sanji 29. Al-Farq bayna al-Firaq. Li Imam Abu Mansur Abdul Qahir ibn Tahir ibn Muhammad al-Baghdadi, a la kitaaboo to Al-Farq bayna al-Firaq, safha jali, safha 200, safha 246. A ye muŋ ne fo jee? A ko wa ajma'u, aywa, a be ahli sunna wal jamaa, a ka wolu le la ijmaa nakul. Nduŋ ɲiŋ ne banta Ibn Taymiya ɲaa, sanji keme kemoolu dunta a niŋ Ibn Taymiya teema. Ɲiŋ sutiyaata salafoolu la le, i lemu a la ijmaa kiloo la. A ye usuuloolu le fo minnu ye a loŋ ko ahli sunna wal jamaa, misilima kundaa, i be kambendi wo la le. Moo wo moo le ye waali ɲooyaa wo to doroŋ, i ka i kaafiriyandi le. A bota wo kono a ko wa ajma'u, ahli sunna wal jamaa ali kambenta, biriŋ sahaabalu to, aniŋ taabi'inoo to, aniŋ atba'u taabi'in. Ko ala annahu, ko kuuɲaa miŋ ti Ala, la yahwihi makan, dinkiraa buka Ala kafu ɲoo ma, wo le dinkiraa te Ala la. Wala yajri alayhi zaman. A ko bari, ala khilafi qawli man za'ama min al-hashimiyyati wal karramiyyati annahu mumathil li arshihi. Ɲiŋ ne mu a la kumoo ti. A ko ahlu sunna wal jamaa, jaŋ i niŋ jumaalu le waalita, wo lemu Hashimiyyalu, i niŋ wolu le waalita, wolu mu firaqoo doo kiliŋolu le ti. I fanaŋ mu mujassima moolu le ti. Aniŋ al-Karramiyya, Muhammad ibn Karram niŋ a la moolu. Niŋ i ko Hashimiyya, i ka wolu fo Hisham ibn Salim al-Jawaliqi. Wo niŋ a noomalankoolu Rawafidalu kono, i ka wolu le fo al-Hashimiyyalu. Karramiyyalu, wo le Muhammad ibn Karram, wo niŋ a la moolu, wolu le ka a fo Ala mu jisim, Ala mansa le ti, a be laariŋ laareesoo kaŋ, ko Umar Faaba Jiite ye a fo ɲaamiŋ. Walla a be siiriŋ laareesoo kaŋ, walla a be arsu kaŋ, a jaatoo faŋo be a kaŋ ne. I ka wolu le fo al-Hashimiyyalu aniŋ al-Karramiyyalu, wolu mu kaafiroolu le ti. Imaamu Zarkashi ye jumaalu la kumoo nakulu, Shafi'i la kumoo nakulu, ka a je ko Qarafi ye nakuluroo ke ɲiŋ a'immal arba'a bulu, ko Karramiyyalu niŋ Hashimiyyalu kaafiroolu le mu i ti. Idan, ntelu ɲiŋ ne mu ijmaa ti, miŋ ye ijmaa kili a sutiyaata salafoolu la domondiŋ, hani sanji kemoo te duŋ noo la a niŋ salafoolu teema. Wo le ijmaa kili ko Ala, dinkiraa te Ala la azza wa jalla. Ala mu mansa le ti, jamanoo buka bori Ala kaŋ. Bari fo mujassimalu niŋ Hashimiyyalu niŋ Karramiyyalu, wo lemu ko Wahabiyaalu, atelu be ɲaamiŋ. Fo atelu le ko Ala mansa loŋ, ko Umar Faaba Jiite ye a tasrihu ɲaamiŋ. A be temberiŋ arsu kaŋ, nduŋ a be laariŋ jee, ko wo le be Wahabiyaalu bee bulu. Ɲiŋ ne mu mujassima moolu ti aniŋ Karramiyyalu. Wolu duŋ mu kaafiroolu le ti. Ɲiŋ ijmaa nakulu koolaa teŋ, ŋa taa kitaaboo to Ibn Hazm, Abu Muhammad Aliyu, m bee ye a loŋ ne Ibn Hazm al-Andalusi, a ye kitaaboo bondi, a la kitaaboo miŋ i ka a toola Al-Muhalla. A la al-mujallad al-awwal, a diyaamuta aqiida la bundaa la, a diyaamuta aqiida la foloo la. A ko ahlu sunna wal jamaa, i be kambendi ɲiŋ na le, ko annahu la fi makanin ولا في زمان، لأنه خالق الأمكنة والأزمنة. Ibn Hazm le ka ɲiŋ fo. Ibn Hazm, ate le be n de Ghazali ɲoŋ na. A fanaŋ taqriban, a sutiyaata salafoolu la baake. Kaatu ko 400 kono a beleta niŋ wo le la hijriyatan. Ibn Hazm al-Zahiri. Bee ye a loŋ ne, a niŋ ɲiŋ madhab dunkewolu keta ɲoo ye ɲaadii le. Miŋ keta al-Malikiyya, al-Shafi'iyya, al-Hanafiyya, a ye kuu mayi la semboo warata le. Moo kiliŋ wo le naata a noo, ali si ye katu, m maŋ lafi ka duŋ a la taarikoo kono. Bari a la ɲiŋ kitaaboo al-Muhalla, niŋ i taata a la sharhoo to mujallad al-awwal, a ye ɲiŋ fo jee ko, a la safha foloo fo, niŋ m maŋ ɲina, safha 20 kono le mu, bari mujallad foloo fo to, safha 20 dijantee le kono. A ko ahlu sunna wal jamaa bee be kambendiŋ ne ko Ala de لا في مكان, Ala maŋ tara dinkiraa to. ولا في زمان, Ala maŋ tara jamaanu to. A ye a fo teŋ. Ala maŋ tara dinkiraa to, Ala maŋ tara jamaanoo to. Ibn Hazm fanaŋ taqriban a sutiyaata salafoolu la. Wo Ibn Taymiya saaba sanji 100 be dunna naŋ a tema, sanji 100 niŋ feŋ. Wolu bee sutiyaata salafoolu la baake. Wolu bee ye ɲiŋ ijmaa naatindi le ko Ala subhanahu wa ta'ala dinkiraa te Ala la. M be i la ɲininkaaroo jaabi la. I ko, feŋo miŋ ye a loŋ ko dinkiraa te a la, Idrisu, ite le ye a fo. I ko wo mu maadum, maadum wo le miŋ maŋ tara sotoriŋ. Janniŋ nte be i jaabi la foloo, hadiisoo la, aniŋ kiilaa, lonnaalu la kumoo la, m be Albani la kumoo, m be wo le naatindi le, Nasiruddin Albani, Ala Albani. Albani ye muŋ ne fo, m be a la kumoo nasuhu la naŋ niŋ Ala sonta. Albani ko Ala maŋ tara dinkiraa to. Ko Ibn Hazm ye a fo ɲaamiŋ, Ala le ye dinkiraalu dadaa. Izan Ala maŋ tara dinkiraa to. Albani ye wo le fo. Albani imma ye a faniyaayandi. Ndo Albani bulata lonnaalu la ijmaa la nooma jaŋ. Hani a ye a tara a niŋ ali ka beŋ kuu jamaa la. Bari Albani ko dinkiraa te Ala la. Albani le ye a fo. A ko dinkiraa te Ala la, azza wa jalla. I ko feŋo miŋ dinkiraa te wo la, wo maŋ tara sotoriŋ. Foloo foloo, Idrisa, m be tahaddi la miŋ na. Ntelu be i ɲininkaa la, wo le mu fo dinkiraa, makhluq walla ghayru makhluq. Niŋ i ko dinkiraa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a dadaata le, fa alhamdulillah, n si i toolaa musilimoo la. Niŋ i ko dinkiraa, Ala keŋ maŋ dinkiraa dadaa, m be a fo la i kaafiriyaata kaatu m be dinkiraalu je le. Dinkiraalu be sotoriŋ ne. Nuŋ feŋ wo feŋ niŋ a be sotoriŋ, a bee mu feŋ ne ti Ala ye muŋ dadaa. Idan janniŋ dinkiraa be dadaa la, fo Ala be fooriŋ a maŋ tara sotoriŋ baŋ? Ite le ye ɲininkaaroo ke de. Wallahi, n si ɲoo lamoyi insaafoo la. Alamaa Ala ye kandoo dii bee la. Alamaa Ala ye kandoo dii bee la. Ite le ye a fo, i ko feŋ wo feŋ, والذي لا مكان له, feŋo miŋ dinkiraa te a la, maadum, wo maŋ tara sotoriŋ, i ye wo le fo. Idan dinkiraa mu daafeŋo ne ti. Kaatu ko Ibn Hazm ye ijmaa kili, a ko, moo wo moo le ko feŋ be sotoriŋ Ala la daafeŋolu kono, i ko bari wo feŋo ɲiŋ Ala keŋ maŋ a dadaa, Ibn Hazm ko i maariyo mu kaafiroo ti, nda Ala ko, وخلق كل شيء فقدره تقديرا، walla الله خالق كل شيء. Ko Ibn Hazm ye a naati ɲaamiŋ. Ibn Taymiya ye i'tiraadoo ke wo la ko haa, musilimoolu bee maŋ kambeŋ ka moo kaafiriyandi miŋ ko feŋ wo feŋ le sotoriŋ baa Ala maŋ a dadaa. Ibn Taymiya le ye wo fo, a ko salafoolu waali te wo kuwo to le, nte nene maŋ hani salaf kiliŋ na nasoo je. Wo taqawulaatoolu bee Ibn Taymiya le ka a naatindi, i nene te salaf kiliŋ na kumoo tara la jee. Ka feŋ kaari fele a be sotoriŋ, a be dadaariŋ, a be sotoriŋ, Ala keŋ maŋ a dadaa. Moo miŋ ye wo fo ko i moo kaafiriyandi. Salafoolu moo, i bee moo kaafiriyandi. Shafi'i ye Mu'tazila kaafiriyandi miŋ ka a fo العبد يخلق أفعاله. Wo mu Ibn Taymiya la kuma kenseŋo ne ti a ye miŋ laa salafoolu la. Idan, ka a fo ko feŋo miŋ dinkiraa te a la, wo mu maadum le ti, a maŋ tara sotoriŋ. Naam, Ala be sotoriŋ ne, dinkiraa te Ala la. Kaatu ko Ala be sotoriŋ في الأزل، قديما, dinkiraa maŋ tara sotoriŋ. Idan fo wo dulaa to Idrisu, i niŋ moo wo moo niŋ a ye a tara ka i lamoyi wahabiyaa le mu a ti. Fo i bee be ɲiŋ na aqiida muta la ko Ala maŋ tara sotoriŋ nak. Kaatu ko mano dinkiraa te keeriŋ. Ayiwa, biriŋ dinkiraa sotota, wo koolaa le a te Ala naata soto. Fo i be wo le fo la, niŋ i ye wo fo كفرت بالله, i kaafiriyaata Ala ma. I be muŋ ne fo la, i be a fo la Ala mu mansa kanninkee le ti, sotobaliyaa maŋ a la sotoo saabaŋ. Nduŋ a be koyiriŋ i ma ko dinkiraa nene maŋ tara sotoriŋ, ate Ala be sotoriŋ. Idan ka a fo ko والذي لا مكان له معدوم, wo mu qaida batila, ko Albani faŋo ye i raddu jee ɲaamiŋ. N ɲa hadiisoo naatindi, miŋ ye dinkiraa bayi Ala la. Hadiisoo ɲiŋ naata في البخاري. A naata في عدة روايات. Riwaaya doo to Ibn Taymiya ye a riwaaya saboo bee naatindi a la kitaaboo to Al-Istiqama. Ko kiilaa ko صلى الله عليه وسلم، كان الله ولم يكن شيء غيره. Doo to a ko, كان الله ولم يكن شيء, niŋ n maŋ ɲina, معه. Riwaaya doo to a ko, كان الله ولم يكن شيء قبله. Ala azza wa jalla, a be sotoriŋ في الأزل, a la kanninkeyaa to feŋ te keeriŋ. I si muŋ fo feŋ, niŋ a maŋ ke a ti Ala ti. Dinkiraa maŋ tara sotoriŋ wo tombo. Woto, نفى المكان عن الله. Kiilaa ye dinkiraa bayi Ala la le. A ko, كان الله, Ala be sotoriŋ ne. لم يكن شيء غيره. Feŋ maŋ tara keeriŋ fo ate Ala. Dinkiraa mu shay'u, feŋ ne mu. A maŋ tara keeriŋ idan. إذن النبي نفى المكان عن الله. Kiilaa ye dinkiraa bayi Ala la, azza wa jalla. Idan ka a fo fanaŋ, sahaabalu ye ijmaa la kewo la ka a fo dinkiraa be Ala le le. Wo ko Ala be santo le, nduŋ santo mu dinkiraa le ti. Wo mu kuma le ti faniyaa la, ijmaa ɲiŋ maŋ a loŋ miŋ ye a nasku. Miŋ ye a nasku, i si a fo n ye, i ye a fo n ye kaari wo le ijmaa nakulu wo la, n ŋa a safee. A ye a ijmaa nakulu daamiŋ. A ye a ijmaa nakulu daamiŋ, n ŋa a je. Kono wo ijmaa kiloo mu kuu kenseŋo ne ti. I la a fo la feŋo miŋ dinkiraa te a la, wo maadum. Albani le ye jaabi je, nduŋ n ŋa wo jaabiroolu fanaŋ naatindi koteke. Aniŋ kiilaa la ɲiŋ hadiisoolu miŋ naata, ɲiŋ riwaaya saboo. Ala be sotoriŋ, feŋ maŋ tara a te Ala fee. Ala be sotoriŋ, feŋ maŋ a la sotoo saabaŋ. Ala be sotoriŋ, feŋ maŋ tara a te Ala fee. Fi azalihi, a la kanninkeyaa to. Dinkiraa duŋ mu feŋ ne ti. Kono idan, almakanu lam yakun shay'an mawjudan. Dinkiraa mu feŋ ne ti, a maŋ tara keeriŋ way. Aywa, biriŋ a maŋ tara keeriŋ, Ala be sotoriŋ, fo Ala be hataaji la le ka taa dinkiraa kaŋ baŋ? A ye a tara ate le ye a fo Alqur'aanoo kono. A ko, wallahu ghaniyyun anil alamin. Abdul Qadir Jailani, a la tafsiiroo kono, ja'ala Allahu al-Ka'ba, biriŋ a be jee fasari la, a ko, ay, Abdul Qadir Jailani le ka diyaamu. Ibn Taymiya ye miŋ horoma, a ye a je ko a bota min mashayikhi ahli sunna wal jamaa. Abdul Qadir Jailani ko, ay, Allahu al-mustaghni bi dhatihi anil amkinati mutlaqan. A ko Ala le mansoo ti, miŋ be kaari le, a be wasariŋ a faŋ na, a buka soola ka taa dinkiraa kaŋ, a be wasariŋ ka bo dinkiraa bee to tuu. Dinkiraa wo dinkiraa ye a loŋ Ala te jee. Imam Abdul Qadir Jailani le ye a fo a la tafsiiroo kono, ɲiŋ aayoo miŋ ka a fo teŋ ti. Idan, Abdul Qadir Jailani, Ibn Taymiya ye wo horoma le. Ka ijmaa kili ka a fo ko dinkiraa be Ala la le, wo mu ijmaa ti miŋ ye a loŋ ko ijma'un batil. N ke ijmaa miŋ kili, minnu ye a nakulu, a fele n ye itolu tambindi. A bota wolu kono Abdul Qahir, miŋ banta kiilaa la hijira to, 429. A bota wolu kono koteke Ibn Hazm, miŋ ye Imam al-Ghazali ɲolu saabaŋ. Ɲinnu bee ye ijmaa kili le ko ala anna Allaha la fi makan. Ko Ala maŋ tara dinkiraa to. Nda muŋ ne mu Ala be sotoriŋ ne, dinkiraalu maŋ tara sotoriŋ? Idan, mawjud bila makan. Temboo miŋ na ɲiŋ sahiyaata hakkiloo kono, ko ate Ala be sotoriŋ ne fil azal, dinkiraalu maŋ tara keeriŋ. I maŋ ate Ala fo kaŋ keyandi ka a fo a maŋ tara sotoriŋ. Muŋ ne ye a tinna hakkiloo bi naa bala na ɲiŋ na koteke ko ate be sotoriŋ ne, dinkiraa te ate Ala la? Idan ka a fo walladhi la makana lahu ma'dum. Idan Idrissa Jaŋ, i ye tuubi Ala ma. I ye Ala ke mansa le ti miŋ ye a loŋ ko ma'duman nuŋ. A maŋ tara sotoriŋ, bii le a sotota, muŋ ne ye a tinna? Kaatu ko foloo nuŋ dinkiraa maŋ tara Ala la, fil azal, dinkiraa maŋ tara a la, kaatu dinkiraa dadaata le, kono idan a maŋ tara sotoriŋ, a naata soto. Nduŋ ite duŋ ko feŋ wo feŋ niŋ dinkiraa maŋ tara a la, wo nene maŋ tara keeriŋ. Idan i ye Ala ke mansa le ti miŋ nene maŋ tara keeriŋ, bii wo koolaa a sotota, wo le mu al muhdath. Moo wo moo le ko Ala nene maŋ tara keeriŋ, bii le a naata soto, a nene sotobaliyaa ye a la sotoo saabandi. Wo maario mu kaafiroo le ti, a ɲanta tuubi la le ka taa Ala kaŋ azza wa jalla. Nda dinkiraa nene maŋ tara sotoriŋ, ate Ala be sotoriŋ. Ite duŋ ko walladhi la makana lahu ma'dum. Wo mu kuu le ti bii i ye a loŋ ko i si tuubi Ala, m be wo kumoo fo le. Wo koolaa, i ka risaala la kumoolu miŋ fo teŋ de, Ibn Abi Zayd al-Qayrawani. Ntelu mu Malikiyaalu le ti, n ka baku wo la le. Ntelu risaala ye sharhulaalu le soto. I ye a loŋ Wahabiyaalu, janfaa kiliŋ wo le be ali bulu. Ɲiŋ Alqur'aanoo n ka a moyi niŋ tafsirilaalu le la. Wolu le ka salafoolu la kumoolu nakulu naŋ. Ko Muhammad ibn Jarir ni Tabari ɲolu be ɲaamiŋ, Baqiyat ibn Makhlad be ɲaamiŋ, aniŋ a ɲoŋ Suyuti ɲolu, Alusi ɲolu, ɲiŋ alfaabaalu, Muhammad ibn Tahir Tunisi. Moolu ka tafsiiroo la ɲiŋ ne. Niŋ i naata hadiisoo to, hadiisoo shuraahoolu le soto. Ntelu la al-kutub al-malikiyya, wallahi al-azim, n ye shuraahoolu le soto, minnu ye Ibn Abi Zayd al-Qayrawani la ɲiŋ kumoo nakulu. I ye Ibn Abi Zayd al-Qayrawani la ɲiŋ taaliboolu miŋ fo. Ntelu Ibn Abi Zayd al-Qayrawani, a la tullaaboolu minnu ye a loŋ ko i be janjandi. N ŋa i loŋ ne, niŋ a ye a tara Qayrawani loŋ, a la taaliboolu miŋ bi jee, wo loŋ Khalaf ibn Abil Qasim, wo le mu a la taaliboo ti miŋ be Qayrawani. Aniŋ i ka miŋ fo Abubakar Atiq ibn Khalaf at-Tujaybi, aniŋ i ka miŋ toolaa Maki ibn Abi Talib, aniŋ i ka miŋ fo Al-Husayn ibn Abdullahi al-Ajzabi, ɲinnu bee mu Qayrawani taaliboolu le ti, ɲinnu bee mu a la taaliboolu le ti. Niŋ i naata al-Magharib, Marwan Abdul Malik al-Kawri bi jee le. Kadhalika Abdurrahman, Abu Abdurrahman ibn Abdurrahim, wo fanaŋ mu a la taaliboo le ti. Niŋ i naata Andalus, a la taaliboolu miŋ bi jee, Muhammad ibn Wasi ibn Muhammad Abu Abdullah ad-Dariri, aniŋ Khalaf ibn Muhammad ibn Khalaf Abul Qasim al-Khawlani al-Qurtubi, ɲinnu bee mu a la taaliboolu le ti, minnu bota Andalusi. A la tullaaboolu te baŋ na, ntelu ɲaa loŋ i bota daamiŋ. I ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, wo le mu a la ɲiŋ taaliboolu miŋ i ka i fo. I be muntolu le kono, i bota mintolu, a la taalibe jumaalu le kono, ɲiŋ fannaalu miŋ ka i fo teŋ teŋ. A ye ɲiŋ dinkiraalu miŋ fo, a la taaliboolu miŋ, i ka miŋ fo, i bota muntolu. Niŋ i sahayaata, ko wolu fanaŋ bota min tullabihi. Tarjamalaalu moo naatindi ntelu ye jaŋ. I si m maakoyi, niŋ i ye diyaamu, wolu ka kumoo miŋ fo ɲiŋ duwoo fasaroo kono. Nde wolu ka fawqiyya le sabatindi Ala la. Nduŋ fawqiyya ye kotoolu soto le. Fawqiyyatul hissiyya bi jee le. Fawqiyyatul ma'nawiyya bi jee le. Wo misaaloo fele, n ko al-maliku fawqa al-wazir. Mansakewo, wo le be ministiroo kaŋ. I ye a loŋ n ye fawqiyya le fo jaŋ. A maŋ ke ko ate le be siiriŋ a kuŋ santo. Wo mu fawqiyyatul ma'nawiyya. Idan ahlu sunna wal jamaa, wolu ka fawqiya sabatindi Ala ye le. I ka uluwo sabatindi Ala ye le. Ntelu keŋ niŋ mujassimalu buka ɲoo waali jaŋ, niŋ ali ka ɲoo waali daamiŋ, wo la atelu ka a fo Ala be siiriŋ santo. Bari uluwo, sifatul uluw, ntelu ka a sabatindi Ala ye bila tamthil wala ta'til. Nduŋ uluwo ɲiŋ, a maŋ ke uluwul jihati. Kaatu ko mino At-Tahawi, Imamu Shafi'i, radiyallahu ta'ala anhu, a la taaliboo i ka miŋ toolaa Rabi'u ibnu Sulaiman. Wo Rabi'a ɲiŋ, wo barindiŋo i ka a toolaa Imamu Tahawi. Tahawi bee ye a la aqida kitaaboo loŋ ne. Tahawi tarata Shafi'i la madhaboo le to. Wo koolaa a ye tabadduloo ke ka taa ila madhab al-Hanafi. Tahawi ye a fo a la aqida kitaaboo to, a ye Abu Yusuf aniŋ jumaa la kumakaŋo naatindi daamiŋ, wo lemu Abu Yusuf aniŋ Abu Hanifa la aqida nakuu daamiŋ. A ko, ta'ala Allahu anil jihat as-sitt. Ala la mansayaa seniyaata ka bo ɲiŋ fannaa wooro to. Jiha, wo lemu jihatul fawq, jihatul taht, jihatul yamin, jihatul shimal, jihatul khalf, jihatul amam. Tahawi ko Ala seniyaata ɲiŋ bee le. Idan Ala la kototaa a maŋ ke uluwul jihati. Bari uluwu jumaa le? Nda niŋ i ko uluwu dhat, i ka jiha le dii Ala la, wo lemu santo. Nda kiilaa duŋ ye wo bee bayi Ala la le. Kiilaa ko anta al-awwalu, ite le mansa foloo ti. Laysa qablaka shay, feŋ maŋ i la sotoo saabaŋ. Wa anta al-akhiru, ite le mansa labaŋo ti. Falaysa ba'daka shay. Wa anta al-zahiru, falaysa fawqaka shay. Wa anta al-batinu, wa laysa dunaka shay. Laareesoo mu feŋ ne ti. Saw, n na wakatoo banta le, i si ye karo ɲiŋ kumandaŋ de ɲiŋ futandi. Laareesoo mu feŋ ne ti. Saŋo mu feŋ ne ti, bankoo mu feŋ ne ti. Niŋ i ko Ala be laareesoo kaŋ santo le, kiilaa duŋ ko, wa laysa dunaka shay'un. Feŋ maŋ tara ite Ala ye duuma. Nduŋ laareesoo shay, as-sama'u shay, wal ardu shay. Kiilaa duŋ ko, wa laysa dunaka shay. Idan annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam nafa al-jihati as-sitta anillahi subhanahu wa ta'ala. Ɲiŋ hadiisoo to. Ɲiŋ ne mu kumoo ti, ɲiŋ na ijmal naatindi. Fawqiya miŋ i ka a fo, i ko Ibnu Abi Zayd al-Qayrawani la taaliboolu ye miŋ fo. A la tullaabu jumaalu, i bokuta jumaalu le kono? Qayrawaninkoolu walla Maghariboolu, i ye fanaŋ wo koolaa ɲa diyaamu fawqiya la. Aniŋ ka a fo ko atelu, ali la keebaalu Ibnu Uthaymin ye istiwa'o fasar istiqrarol. Aywa, hekkata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hekkata, assalamu alaikum wa rahmatullah. N ŋa ɲininkaari miŋ dii i la, i maŋ jaabi a fento. Aniŋ i be miŋ be bante kaŋ ɲaa bee maŋ, moo ti jee miŋ mu salafoo ti. Miŋ si kata noo salafoo la domandiŋ, wo leŋ Alimamu Tahawi ti, i batu ŋa wo la kumoo wanca i ye foloo, wo ye bo i ye ɲoo to. Ta'ala anil jihati, ŋa a miira i ka wo le dante. Ate Imamu Tahawi kiliŋo ɲiŋ ne fanaŋ ko kitaabu kiliŋo kono, wa annahu muhitun bi kulli shay'in wa fawqahu. A la ɲiŋ kumakaŋ doo danteeriŋ koolaa ɲiŋ ne dante a ko, wa annahu muhitun bi kulli shay'in wa fawqahu. A la kuma foloo a fasar baŋ, a fasar. A fasar. A la kuma foloo ɲiŋ a fasar baŋ? Ala be koori feŋo bee la, aniŋ ate mansoo le be feŋo bee santo la. Hekkata, a batu ye dindiŋo bondi jaŋ. Hekkata, a batu ye dindiŋo bondi jaŋ. A batu ye dindiŋo bondi jaŋ, pour a kana enregistrement tiɲaa, dindiŋo na wulita. Jumaa le banta? Jumaa le banta? Jumaa le banta? Duka na dindiŋo jika baŋ. Aywa, bisimilla, diyaamu, diyaamu. N maŋ lafi dindiŋo na nte la enregistrement tiɲaa, diyaamu. N na koyindiroo to, i be nte kamfandi noo la ka n na diyaamoo tiɲaa n ma hani. N maŋ tara i la diyaamoo tiɲaa Moro, diyaamu, diyaamu. N na time datita saayiŋ ne la, baawo itelu be n na time tiɲaa kaŋ, a datita saayiŋ ne la. Moro diyaamu, wallahi, n maŋ tara i la kumoo tiɲaa, dindiŋo be kumboo la, n ko i naa wo le jike, diyaamu doroŋ, diyaamu. Bisimilla. N ko i ka Imaamu Tahawi la kumoo miŋ fo teŋ, kuma le miŋ ye a loŋ ko a mujmal mulummaa leŋ, a faŋo la kuma doo le be wo nooma miŋ ka wo koyindi, a ka munta ko a la kuma saabandiŋo ite ye wo le dante. Kumoo la siyaakoo muumee, i maŋ a muumee fo. I ye kumoo doo joloŋ ne, i ye miŋ joloŋ wo le ka a koyindi. A ko, wa fawqahu, wa fawqa kulli shay'in. N maŋ a miira moo miŋ ye Araabu kaŋo moyi, a be ɲoo saba la wo to. Alimaamu Tahawi ko Ala be feŋo bee le kaŋ santo la tuu. I ka a la wo diyaamoo miŋ fo, wo nteŋ diyaamu ti miŋ ye a loŋ ko mu sujurante, wo mu feŋ foloo ti. N ye i ɲininkaa ɲininkaŋ joŋ ne, i maŋ soŋ ka n jaabi a feŋ na. N ye i ɲininkaa le, n ko i ye Ummu Salama la asaroo ɲiŋ, i be muŋ ne fo la jee, i maŋ feŋ fo n ye jee. Yoo, i ka minnu bee la kumakaŋolu nakal naŋ, Imaamu Al-Albani, ko Omar Faba Jite, nte ŋa miŋ fahaamu, ite lafita ka naa feŋ ne fo jaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo nte dendi masaloo la, n be kacaa kaŋ miŋ kaŋ. I ka wolu minnu bee maaɲa, n te i jaabi la wolu la hani, nte be tafsiiloo le la jaŋ. I lafita ka miŋ fo i ye, i maŋ salafu kiliŋ na kumakaŋo na. ɲete ko salafoolu la kumakaŋo meŋ na diyaamoo loo la wo le kaŋ, diyaamoo dati dinkiraa. I maŋ hani salafu kiliŋ na kumoo fo n ye jaŋ ko Ala maŋ tara santo, hani. I ka Bayhaqi le fo n ye, n ko Bayhaqi minnu ye a saabaŋ, wolu le la kumoo seneyaata a ti. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, a ko le ko, من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي في السماء لا يموت. غير صحيح، غير صحيح، غير صحيح. A ko mansa miŋ ye a loŋ ko a te faa la fereŋ fereŋ. N ko ɲiŋ be kitaaboo le kono miŋ ye a loŋ ko, i ka a fo a ye ko Tahdibu Sunani Abi Dawud. الله أكبر. إيضاح مشكلاته. A maŋ tara wo dammaa faŋo kono, a be kitaabu doolu kono, bari اختصارا للوقت n ka wo le fo i ye teŋ. Umuman, i maŋ salafu kiliŋ na kumoo fo n ye jaŋ, i ko n ye doo i bi naa salafoolu le la kumoo fo n ye. N ko i ye sahaaba jumaa le, i maŋ feŋ fo n ye. Tabi'in jumaa le, i maŋ feŋ fo n ye. Walla i maŋ feŋ ne fo n ye jaŋ. I bi naa Zahabi ɲiŋ moo labaŋo le la kumoolu fo la n ye. N ye i ɲininkaa ahlu sunna la tafsiiroo jumaa le Zahabi be miŋ na, aniŋ ɲiŋ ahlul kalaamoolu, i maŋ soŋ ka feŋ fo n ye. I ka ɲiŋ minnu bee dantee teŋ, n be kumoo ijmal le je le. Ɲiŋ Ibnu Hazmi le baŋ, Bayhaqi le baŋ. I ka ɲiŋ moo minnu bee dantee teŋ, miŋ maŋ ke Albani niŋ Cheikh Omar Faba Jile, Docteur Omar Faba, wo naata ɲinnu bee muumee be taaraŋ siloo le kaŋ, ite be miŋ kaŋ, nte te duŋ na wo kono. Umuman, n ye i ɲininkaa feŋ na miŋ ye a loŋ ko i maŋ feŋ fo n ye jee. Moo miŋ ye nakaloo ke ijma'oo la ko Ala be santo le. Sanfata wuroo be santo, a la laareesoo kaŋ. A be wo le kono Ibn Abdil Barr An-Namari, a la kitaaboo kono i ka a fo miŋ ye ko At-Tamhid. A be wo le kono, fenke ɲiŋ, Abu Adam ɲiŋ, Sabuni, Sabuni ye a fo n ye a la kitaaboo kono, miŋ mu Aqidati as-Salafi wa Ahli al-Hadith. A be moolu fanaŋ kono minnu ye ɲiŋ ijma'oo nakal, al-Imam al-Dhahabi, rahmatullahi ala al-jami'. A be wo kono fanaŋ moolu jamaalu, minnu ye a loŋ ko a maŋ jari ŋa duŋ jee wolu toolu kono. Bari ɲiŋ mu isaarandiŋ ne ti doroŋ puru i si a loŋ ko n be miŋ fo kaŋ ye kesoo leŋ, kuma fula maŋ tara jee. Bari janniŋ wo faŋo, i batu ŋa Abu Umar Talamanti la kumoo fo i ye, a ko i ye ko, أجمع المسلمون من أهل السنة على أن معنى قوله وهو معكم أينما كنتم ونحو ذلك من الآيات أنه علمه وأن الله تعالى فوق السماوات بذاته مستو على عرشه. Abu Umar Talamanti ka ijma'oo le fo n ye teŋ, Arsala Mario la taaliboo. Bari n ko janniŋ wo faŋ ŋa moolu le dantee jee. N ko Abubakar Siddiq le ko, من كان يعبد الله, kiilaa la bele luŋ, ko moo wo moo ka Ala le batu, a loŋ ko Ala wo حي, mansa baluuriŋo, لا يموت, a te faa la. ومن كان يعبد محمدا, moo wo moo ka Muhammad le batu, kiilaa baa, فإن محمدا قد مات, kiilaa wo faata le. Kiilaa wo faata le. Naam. Bari Ala wo niŋ miŋ ka wo batu, فإن الله, mansoo wo le miŋ ye a loŋ ko حي, baluuriŋo leŋ, في السماوات, a la sanfata wuroo santo la. Naam. Ɲiŋ mu coodiri dandiŋo doo ti doroŋ n ka miŋ ke i ye jaŋ. Yoo, i be fenke ɲiŋ, الفرق بين الفرق, i be danteeroo ke kaŋ ka bo fenke ma jee, Baghdadi ma jee. I be kuma jamaa fanaŋ fo kaŋ Ibnu Hazmu ma, ŋa ijmaaloo ke i ye wo la wo. Naam. N be miŋ fo kaŋ i ye ka bambandi i ma kotenke doroŋ, n ko i ye ite maŋ salafu kiliŋ na kumoo fo n ye. Nte ŋa Qur'aanoo kuloo le fo i ye, n ko i ye Ala be santo le, i maŋ Qur'aan kuluu fo n ye foloo ko Ala te santo. Ala duŋ ye Qur'aanoo kuloo miŋ dantee n ye, a be seneyaariŋ Araabu kaŋo to, Araabu bee, Araabu kaŋ moyilaa bee muumee buka ɲoo waali jee ko wo le mu wo ti. Ŋa wo le dantee i ye, i maŋ soŋ ka feŋ fo n ye. Ŋa a be dinkiraa woorowula, miŋ niŋ wolu maŋ kiliŋ fo. Ŋa soora sutuŋ fo i ye, سبح اسم ربك الأعلى, i maŋ a tiɲaa noo n ye, i be deyiriŋ hani saayiŋ. Wolu le tiɲaa n ye foloo, janniŋ i ka taa ɲiŋ moo labaŋolu la kumoolu fee na, minnu ye a loŋ ko waaliyolu niŋ bidaŋolu niŋ feŋ ɲaamiroo bee la naakoolaa le, wolu diyaamuta. Nte ka diyaamu i ye moolu le la, aniŋ daliiloo kesoo seneyaariŋolu set lew, minnu ye a loŋ ko waali fula maŋ tara jee. N ka diyaamu i ye wolu le la, aniŋ moolu le la kumoo la, minnu ye a loŋ ko kiilaa ko, خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Al-Imam Malik, Imam Malik, Imamu Daril Hijra, an karamoo maa, n na madhaboo kuntiyo, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a ye muŋ ne dantee Ala la ko, ka bo Abdullahi bin Nafi' la riwaaya, a ko, الله في السماء وعلمه في كل مكان. A ko Ala be santo le, a la londoo be koodinkatiriŋ daafeŋo bee muumee la, dinkiraa bee muumee to. N ko في السماء jaŋ, koto fuloo be a la. Koto fuloo mu miŋ ti, wo le a be kototaariŋ ne, في العلو. Wo uluwo duŋ, Ala le be uluwo la, uluwo bee santo la, mu feŋ foloo ti. في السماء kotoo mu miŋ ti jaŋ, أأمنتم من في السماء fanaŋ, i ka a fasaroo keɲaa kiliŋo ɲaama. أي على السماء. Wo le Abubakar Siddiq fanaŋ na kumakaŋo ti, ŋa miŋ dantee ka koto ko Abubakar Siddiq ko, moo miŋ ka Ala dammaa le batu, a loŋ ko Ala حي في السماء لا يموت. Abubakar la ɲiŋ mu ijma'oo le ti sahaaboolu bee muumee bulu. Sahaaboolu buka i deyi feŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko duŋ Abubakar be a dantee la jee miŋ maŋ sabati. Sako Ala to, ko Ala le be sanfata wuroo santo la, sahaaboo bee deyi wo kaŋ jee. Hani Bari niŋ janjaŋo keta, a be koyi la le wo koolaa to. Alhamdulillah. Miŋ ye a loŋ ko Abubakari boyita jee le. Abubakari ye ɲiŋ fo le, sahaaba bee ye diyaamu a kaŋ, i ye iqrar a kaŋ. Sahaabalu duŋ na ijma'aatolu, bal al-aktharu fil ijma'ati al-ijma'at as-sukutiyya. Umar ibn al-Khattab fanaŋ ka ɲiŋ siifaa kiliŋo le dante, ŋa miŋ dante fenke ma ɲiŋ, Abubakar Siddiq ma. N ko duŋ Abubakar Siddiq, moo te kiilaa la sahaaboolu kono miŋ ye londoo soto ka tambi a la, ate le ye londoo soto ɲiŋ bee muumee ti tuu, tuu. Moo te jee miŋ ye londoo soto a ti, ate le ka ɲiŋ fo, sahaaba bee be siiriŋ, bee be nomoriŋ, bee be i lamoyi kaŋ, moo maŋ a soto, be fereŋ fereŋ. N ko kiilaa la noomoɲoolu la kumakaŋo le fanaŋ mu ɲiŋ ti. Kiilaa la kumakaŋo le ɲiŋ ti, kiilaa miŋ dante i ye. Moo le maŋ kiilaa duŋ na kumakaŋo fahamu kiilaa ma ka tambi itolu la, baawo itolu le mu kiilaa la taaliboolu ti. Niŋ moo koteŋ ka ate le naata a ye kiilaa la kumakaŋo fahamu ka tambi kiilaa la taaliboolu la, ite maarii le maŋ a fahamu, bari wolu le ye a fahamu. Wolu le ko Ala be santo le, fi samai hayyun la yamutu. Anas ye wo le fo Bukhari kono. Abu Huraira ye wo le fo. Umar ibn al-Khattab ye wo le fo. Ibn Abbas ye wo le fo. Abdullah ibn Mas'ud ye wo le fo. Abdullah ibn Mas'ud. Bari faŋ, janniŋ ka wo bee dante i ye, kiilaa ko le ko, Ala ko, inna rahmati sabaqat ghadabi. Ko Ala ko nte la neemoo le saabanta janniŋ n na kamfaa. A ko, Ala ko, kataba indahu kitaban, inna rahmati sabaqat ghadabi, fawqahu fi arshihi, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Ko a be jee a la laareesoo ye santo la. N ŋa i ɲininkaa le, n ko laareesoo mintoo le, i maŋ soŋ ka a fo n ye. N ŋa i ɲininkaa ɲininkaa ne, i maŋ ɲiŋ na ɲininkaa feŋ jaabi. Kele be i bulu, i lafita ka miŋ dii moolu la, i dii naŋ doroŋ. Haa, n be i lamoyi la le, niŋ Ala sonta. N be i lamoyi la le. Haa. Jamil. N lafita ka miŋ yitandi i la jaŋ, daliiloolu siyaata le minnu ka a yitandi ko salafoolu la kambeŋ kaŋ ne ɲiŋ ti ko Ala be santo le. N ŋa Imam Malik la kumakaŋo fo i ye le saayiŋ saayiŋ. N be a seyiŋ kaŋ ne ka bo Abdullahi bin Nafi la hadiisoo to. A ko, wa ilmuhu, Allahu fi samai, wa ilmuhu fi kulli makanin. N ŋa ɲiŋ ne fo i ye ka bo Arsaala Maariyo ma. Arsaala Maariyo ko i ye ko, wa annahu fawqa arshihil majidu bi dhatihi. N ka wo aaya wo le fo i ye. Thumma stawa ala al arshi. Niŋ moo miŋ ko Arsaala Maariyo maŋ tere Ala faŋo jaatoo la kerekeroo ɲininkaa kaŋ, a la sanfata woroworo ye santo la, a la laareesoo kaŋ, ko wa annahu fawqa arshihi, ko wo maŋ ke wo ti. N be a fo la i ye ko bi dhatihi le ka wo fo i ye ko, kabiriŋ mubtadi'alu niŋ ahlul kalamoolu naata ka ɲiŋ diyaamu jamaalu ka Arsaala Maariyo ye faasila diŋ na jee. Bari hani wo nteŋ faŋ, ɲiŋ kumakaŋo sabatita Imam Malik ma le, bi dhatihi kumakaŋo ɲiŋ sabatita Imam Malik ma le. Jumaalu le ye a nakili a ma? Niŋ i taata istiwa'o la bundaa to, i be a tara la ko al Imamul Muzani, i ka miŋ fo teŋ. I ka a fo teŋ, i ka Imamu Tahawi, miŋ ye a loŋ ko a la barindiŋo, i ka diyaamu, Imam Muzani ka ɲiŋ ne fo. Imam Ibnu Jarir Tabari, ɲinnu bee mu salafoolu le ti, n buka moo fo i ye miŋ maŋ ke salafu ti. Salafoolu duŋ ne mu moolu ti minnu ye a loŋ ko kiilaa ko wolu le fisamanteyaata moo bee ti. Wa hadhihi al khayriyya, khayriyyatun ammatun. I la fahamoo le fisamanteyaata bee la fahamoo ti diinoo to, moo maŋ ɲaŋ na ka tambi itolu kaŋ. Qur'aanoo ko le ko, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Sahaabalu tarata miŋ kaŋ, niŋ moo wo moo la liimaaniyaa funtita wo ye banta la, Abubakar ko i ye Ala be santo le, sanfata woroworo kaŋ, i ko a maŋ tere wo to, i taata moo doo la kuma sika miŋ te Abubakar taa ti. Ite maarii, Qur'aanoo ko i maŋ liimaaniyaa sahayaariŋ na. Baawo a ye sartoo le ke i ye. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Niŋ ɲiŋ moolu liimaaniyaata, Quraysh kaafiroolu niŋ i tanoolu, aniŋ moo wo moo maŋ ke atolu sahaaboolu ti, ali liimaaniyaata miŋ siifaa la nte kiilaa ma, Abubakar Siddiq, a be wo liimaaniyaa feŋo kono ko Ala be sanfata woroworo santo. A ko faqad ihtadaw, wo temboo le i kandata. Niŋ a maŋ tara wo ɲaama, i maŋ kanda. Moo wo moo maŋ tara Abubakar Siddiq ye miŋ fo teŋ ko wa hayyun fi samai la yamutu, ko Ala be saŋo santo le, a be baluuriŋ jee, a buka faa, i maarii, ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Qur'aanoo ko i ye ko i maŋ tere feŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a sahayaata. I ka kiilaa la daaloolu fo teŋ, sahaaboolu le ye wo fahaamu i ti. I ka a fo ko wa annahu laysa fawqahu wala dunahu. Sahaaboolu le ye wo fahaamu i ti. I ye miŋ fahaamu jee, wo le sahayaata i la fahaamoo ti. I ka moo wo moo la kumakaŋ dante jee, minnu maŋ ke salafu ti, wolu le ye wo fahaamu i ti. Wolu le ko, Abubakar ko, n ŋa ɲiŋ hadiisoo loŋ ne, bari n ka miŋ fo i ye, wo leŋ ko ite le maŋ a fahaamu, bari nte le ye a fahaamu, Ala be a la sanfata woroworo santo la laareesoo kaŋ. Omar ibn Khattab ye ɲiŋ ne fo. Ummul Mu'minin Zainab bint Jahsh ye ɲiŋ ne fo. Aisha ye ɲiŋ ne fo, aniŋ wolu tanoolu. Sahaabalu la taaliboolu ye ɲiŋ ne fo. N ŋa Mujahid la kumakaŋo fo i ye jaŋ ne, n ko ala wartafa. Daliiloo n te duŋ na i kono, baawo n ŋa a loŋ ite be subuha bahsi kuwolu to, aduŋ n be tara la i fee subuha ɲiŋ ne naqdoo la ka i bee muumee janjaŋ ka i wancaŋ. Ɲiŋ, i ka sahaabalu la taaliboolu le wolu fo i ye. A be wolu kono Abul Aliyat Ar-Riyahi, a be wolu kono Mujahid, a be wolu kono Dahhak, a be wolu kono moo jamaa baalu. Naam. N ko Abu Hanifata An-Nu'man. Abu Hanifata An-Nu'man ka muŋ ne fo? A ko man sa'ala. I la waktoo banta. I la waktoo banta. I la waatoo banta. Min fata, daqiqa. I la waatoo banta. Daqiqa. Alhamdulillah. Daqiqa bi jee le. Tayyib, tayyib, ata, diyaamoo taa. Aywa. Ali si kato m batu ɲiŋ doo bula, n si naa jaŋ. Yoo, i ye miŋ bee fo, wo lemu ko m maŋ salafoolu, m maŋ salaf kiliŋ na kumoo fo jaŋ. N ka minnu bee fo, i bee sutiyaata salafoolu la. I maŋ naa moo kiliŋ soto miŋ be ɲiŋ moolu la ijmaa nakudu la. I maŋ wo fo. Bari i ye miŋ bee laa salafoolu la, m be a bee kiliŋ wo kiliŋ fo la. Yes. Yoo, Sambatu, Sambatu, m batu. Yoo, Sambatu, m batu ŋa diyaamu, m batu ŋa diyaamu. I ye ɲiŋ miŋ bee laa salafoolu la, a bee faniyaa, kiliŋ te jee miŋ sahayaata. A bee mu al akhbaru al makdhuba ala salaf. Foloo foloo, i ko Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Luŋ miŋ na Kiilaa beleta, Omar ɲolu ye a je ko Kiilaa maŋ faa. Abubakar ko i ye ko, "Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut." Ɲiŋ ne mu hadiisoo ti miŋ ye a loŋ ko Bukhari ye wo le naatindi. An tariq Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ɲiŋ mu faniyaa le ti, mujassimal ka i deŋ miŋ na. Ka a fo Abubakar ko Allahu, fa inna Allaha hayyun fi sama la yamut. M be tahaddi la, wallahi al-azim. A la sanadoo fo moolu minnu ye a fiila fo ka futa Abubakar ma. Minnu ye a muta ɲoo ma fo ka futa Abubakar ma. Itolu fo n ye, faniyaa lemu, khabarun makdhub. Imam Bayquni tiyo ka a fo ko, wal kadhibil mukhtalaqu ala, niŋ m maŋ ɲina, wal kadhibil mukhtalaqu ala, niŋ m maŋ ɲina, n ɲinata a la bayitoo la. Fadhalika, wal kadhibul mukhtalaqu al masnu' ala an-nabiy fadhalika al mawdu'. Imam Bayquni ko, faniyaa wuliyaa miŋ ye a tunka ye a laa Kiilaa la, walla sahaabaalu la, i ka wo le toolaa khabarul mawdu'. Ɲiŋ mu faniyaa le ti. Miŋ naata fil Bukhari, wo le Abubakar ko le ko, moo miŋ tarata i ka Kiilaa le batu, fa inna Muhammadan qad mat. Kiilaa wo faata le nak.